Malam nyang berbahagia nyoe, walaupun dalam keadaan ujeuen geutanyoe hana merasa lelah dan hana merasa bosan, tetap talaksanakan acara memperingati Maulid nyang banmandum nyan taharapkan pahala daripada Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di likot nibak nyan seulaweuet dan saleuem mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wata'u zaman. Ureuëng syik ulôn tuan bandum mak dan ayah, meukeusut ulama nyang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, teumasok Teungku Imum Syik meuseujid geutanyoe, imum meunasah geutanyoe, gurée peungajian geutanyoe, nyan teugolong keupada ulama nyang muktabar, ulama wata'u zaman. Sedangkan ulama mutaakhirin pada masa Imam Al-Ghazali itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurée geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, ulama-ulama nyang muktabar, ulama wata'u zaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat donya. Dumnan ka akhé umu donya nyoe ureuëng syik ulôn tuan bandum. Di likot nibak nyan takzim mulia ulôn tuan kepada al-mukarram, para alim ulama, gurée-gurée ulôn tuan bandum. Takzim mulia ulôn tuan kepada al-mukarram Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah nyang ulôn tuan muliakan. Dan jak takzim mulia ulôn tuan kepada yang mulia ureuëng syik geutanyoe bersama, Abu daripada Ulée Gunong, nyang ikot hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik, Bapak Sekdes nyang lôn tuan muliakan, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan nyang na dalam gampông geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Bapak Abdul Rahman nyang beliau mendampingi lôn tuan dalam rasa alhamdulillah nyang lôn tuan muliakan, ayah daripada Bapak Geuchik gampông geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan bandum, cupo-cupo lôn tuan, ustazah-ustazah, aneuk yatim dan yatim piatu nyang lôn tuan muliakan. Di likot nibak nyan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh anggota pemuda, dan juga kepada ketua panitia, seluruh anggota panitia nyang ka beususah payah geutelepon lôn tuan keudeh Banda Aceh mi, geulakée langkah lôn tuan keunoe u gampông, apa kheun, Kubon Nilam. Alhamdulillah, mak dan ayah ka trok tuan langkah bunoe watée sumbayang mugreb, walaupun brat that-that watée mak bak lôn tuan langkah keunoe, tapi alhamdulillah walaupun dalam keuadaan ujeuen mak, insya Allah lôn tuan dong di hadapan droeneuh mak seujenak, mudah-mudahan beuna manfaat geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Teukeupak that-that lôn mak trok keunoe, hana teujalok lôn sagai, lagak that-that geupeugét podium lé panitia bak binéh jalan rayeuk. Lôn pike-pike bunoe ureuëng meukawen peulaminan, kana gamba-gamba nyoe pat, kana podium indah that-that lé pajangan ka timoh babak bungong, kana lampu-lampu klap-klip layar tancap. Mungken bak geupike-pike lé panitia Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka tuha mak, 68 ka umu geuh. Ureuëng ék tuha lam pakèk ija blek-blek, leubeh blek-blek podium geupeugét lé panitia. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala kepada aneuk-aneuk tanyoe pemuda gampông Kubon Nilam. Kareuna teuingat lôn tuan na mak geupeugah lé ureuëng tuha jameun, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuk muda kapula bak geureunong, peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Na ié dua neuk. Ureuëng syik ulôn tuan bandum nyang lôn tuan muliakan. Ulôn tuan dakwah peurtama malam 12 Rabiul Awal di Garot, Meunasah Meuseujid Gampông Aré. Malam nyang keudua lôn tuan dakwah di Bayeue Langsa. Malam nyang keulhée lôn tuan dakwah di Juli Bireuen. Malam nyang keupeuet lôn tuan dakwah Calang Aceh Jaya. Malam nyang keulimong lôn tuan dakwah di Aceh Utara. Malam nyang keunam Teunom Aceh Jaya. Keutujôh, keulapan lôn tuan dakwah di Meunasah Raya Trieng Gadeng, Pidie Jaya bak gampông lôn tuan. Malam baroe lôn tuan dakwah nyang disinan di Gampông Uke. Malam nyoe keunoe lôn tuan dakwah. Jeumeulah leubeh kureueng lôn tuan langkah dakwah 24 boh meunasah ka malam nyoe, teumasok malam nyoe malam keu-24. Hana pri-pri malam. Thôn nyang ka lheueh geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh di Cirebon, Jawa Barat. Lôn tuan dakwah seumalam di Cirebon, 4 malam lôn tuan di kota Cirebon. Sigohlom nyan lôn tuan dakwah di Depok, Jawa Barat, undangan masyarakat Aceh. Sigohlom u Cirebon geuundang lôn tuan lé mahasiswa Jakarta, mahasiswa Aceh, lôn tuan dakwah di asrama Foba Setiabudi, kota Jakarta. Sigohlom nyan geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh u Batam. Malam peurtama lôn tuan dakwah di Sengkuan Batu Ampar. Malam keudua lôn tuan dakwah di Simpang Dam, Kota Batam. Watée meuninggai Wali Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat. Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, dan di Keramat nyang lôn tuan dakwah. Lôn tuan kalon dalam thôn nyoe mak dakwah Maulid cukôp jiôh beda ngon thôn nyang ka lheueh. Ulôn tuan dakwah di Kuta Pajar, bak dayah Abun Hasbi Kuta Pajar. Lôn tuan kalon le ureuëng inong deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Malam barosa lôn tuan dakwah daerah Aceh Jaya leubeh le ureuëng inong ngon ureuëng agam deungoe dakwah. Beuklam lôn tuan kalon daerah geutanyoe ramé that-that ureuëng inong deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Ho saja lôn tuan langkah leubeh le ureuëng inong deungoe dakwah ngon ureuëng agam. Ulôn tuan woe keudeh Banda Aceh, lôn tuan tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin. Leubeh le ureuëng inong jeuet keu perawat daripada ureuëng agam. Lôn tuan tamong bak rumoh sikula, le ureuëng inong jeuet keu guru di rumoh sikula. Ho saja lôn tuan langkah leubeh ramé ureuëng inong mi dan ayah. Alhamdulillah, prestasi ureuëng inong ka na keumajuan mak. Nyang na ramé ureuëng agam na mak dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama di rumoh sakét jiwa, nyang keudua lam peunjara. Nyan ramé that-that ureuëng agam. Tapi alhamdulillah malam nyoe walaupun geupeugah lé Teungku Geuchik sinoe 85 boh KK, teumasok ka ramé mak malam nyoe saduek ureuëng inong ureuëng agam. Dan peunah lôn tuan langkah jak dakwah keudeh u Parang Sikureueng di ateueh Awe Geutah Matang Geulumpang Dua, 26 batée di Kota Matang u dalam lam gunong. Disinan 40 boh KK jeumeulah masyarakat. Aneuëk muda 9 droe woe sagai sinan. Keutua tuha peuet 28 thon siteungoh umu geuh nyan disinan. Tapi alhamdulillah geupeugét podium dakwah mak di teungoh-teungoh ié, ié tadi u blang di teungoh-teungoh kulam ié geupeugét. Indah that-that mak dan ayah. Ramé bak teungoh disinoe mak keutimbang bak teumpat-teumpat laén tuan langkah. Tapi mudah-mudahan malam nyoe mi dan ayah beugeubri manfaat lé Allah walaupun dalam keuadaan ujeuen mak hana trép lôn tuan dong di hadapan ureuëng syik lôn tuan bandum. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sigohlom lôn tuan teuleumong dalam acara dakwah memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi sak ngon droeneuh sinoe mak. Kareuna lôn tuan kalon meunoe ureuëng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong, pat geuteumeung lé panitia teungku geuthat-that reuhiek ka. Reuhiek that-that teungku pat geuteumeung lé panitia. Ulôn tuan geuhôi lé teungku protokol Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, memang hana salah mak tinggai lôn tuan di Banda Aceh. Saban that-that lagée teuhôi nan manok Australia. Nan sagai manok nyan di Australia, tapi itoh kon Australia, empat Trieng Gadeng. Ulôn tuan lahé di Meulasah Sagoe, Trieng Gadeng, Pidie Jaya. Bak gampông nyang dipeuet aneuk muda lé Sepati Star keutika peugét podium Maulid, keutika Maulid. Nyang jaroe luwa bak moto saboh nèk ngon lôn tuan dan saboh nèk ngon Abi Nasruddin Jeunieb. Teumpat tinggai lôn tuan saat nyoe mak di Kota Madya, Banda Aceh, Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman. Jabatan lôn tuan Imum Gampông Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota Banda Aceh, Kapolresta Kota Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Nyang keudua, lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh, 9 boh kecamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua Muna Kota Banda Aceh. Jadi, hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe ulôn tuan dong di hadapan droeneuh mak lôn lakée meu'ah, han treb ulôn tuan dong, keunan lôn tuan leulah that-that hana pri-pri dakwah tieb malam. 25 boh meulasah treuk nyang gohlom lôn tuan langkah, u Pulo Aceh, u Sabang, trok Kuala Leuge Peureulak. Mungken hana treb mak lôn tuan dong di hadapan droeneuh dalam rangka memperingati Maulid. Nyang keudua, mak lôn lakée meu'ah bak droeneuh, bak lôn peugah haba treuk kadang hana saban bahasa, mak, bahasa lôn ngon bahasa droeneuh. Kareuna bahasa Aceh le that beda-beda bahasa. Tabeudôh tajak keudeh u Gayo, geutanyong lé ureuëng Aceh Teungoh dalam bahasa Gayo, "Seulogeh ko kini, Win?" Jawaban jih, "Mané, Ama." Nyoe basa Aceh pajan trok keunoe nyak baroe bapak. Mané dalam bahasa Gayo, baroe dalam bahasa Aceh. Meunyoe mané dalam bahasa Aceh, bak kaya geuneuk peugét geutamé. Beda bahasa. Ban banyoe lôn tuan dakwah di Aceh Barat Meulaboh, mak. Di Aceh Barat na saboh gampông cukup pantang takheun boh piek. Meunyoe takheun boh piek, beungéh ureuëng inong. Aléh peutra bak ureuëng inong boh piek, ilôn hana muphom cit. Meunyoe takheun boh piek meukrok-krok, ureuëng inong teungku kon-kon gak peugah keunong malée ateueh keudeh. Kheun boh piek. Peutra cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie. Meunan sibahasa lôn tuan teuhalôh bak lôn tuan peugah, gasa bak droeneuh nyang deungoe lôn lakée meu'ah, lagée bahasa ureuëng mukat Sie Kaméng. Tabeudôh tajak bak ureuëng mukat Sie Kaméng, itanyong lé ureuëng mukat Sie Kaméng, "Teungku, peue kaméng?" "Hai keupeue ka kheun kaméng, ka keu kon peue Sie Kaméng, Teungku pajoh." "I bapak, peue leumo?" "Hai keupeue ka kheun leumo, ka keu lôn peue sie leumo, Pak pajoh." Ureuëng mukat Sie Kaméng geutanyong kaméng, geutanyong kon geukheun kaméng, peue neupajoh Sie Kaméng, nyan bahasa ureuëng mukat Sie Kaméng. Meunan sibahasa lôn tuan malam nyoe halôh bak lôn tuan peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe, lôn lakée meu'ah mi dan ayah, pribahasa hana muphom. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam kitab Jannah jilid 3 neupeugah lé sidroe ulama, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe saja dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureuëng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasat bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Dubnan le fahla mak tajak deungoe dakwah memperingati Maulid. Maka droeneuh nyang ka trok keunoe mak neupakék limong boh D, limong boh D. D nyang peurtama datang, ka trok neuh. D nyang keudua duduk, ka neuduek. D nyang keulhée deungoe, neudeungoe. D nyang keupeuet diam, neuseungab. D nyang keulimong diamalkan, neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak gurée bak dayah han geupatéh amanah gurée, na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droeneuh nyang ka trok keunoe mak beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet keu ureuëng binasa iman. Makna ureuëng binasa iman mak ureuëng peukho. Ureuëng peukho. Cuntoh lôn peugah peukho saboh. Sidroe ureuëng inong bak geulop tikaéh meureumpok pijét yub tikaéh. Ban meureumpok pijét yub tikaéh, peue geukheun patot ka hana teungeut keu simalam beungoh, geutat-that jai pijét asée di luh kée simalam beungoh, trok bak neumanyak meucéng-céng simalam beungoh. Neucok pijét meuneupunyie teuk, óh lheueh neupunyie neucom. Óh lheueh neucom peue keu geulék ku cukôp khém lagoe bée pijét nyoe. Boh ka tateupeue bée pijét cukôp khém keupeue tacom. Keucuali bée pijét Banda Aceh, bée minyeuk angén, bée pijét inoe Tangse, bée minyeuk wangi, man jeuet neucom. Ha, kan ka tatu'oh bèk pijit keupeue neucom. Tanyong keupeue neucom cupo, hana kucom lé gata, teucom meucom keudroe. Nyang geuboh nan peukheun. Kareuna adat geutanyoe Aceh na mak, poh pijit com bèe, poh gutèe, sika adat Aceh. Ilôn watèe muda-muda meu-eu gutèe ngon Ibrahim dua lôn. Watèe meurumpok ma gutèe lam ulèe peue meukheun, tiep meupingkong, nyoe ma jih. Nyan, nyan hana reuncana meukheun, teukheun, meukheun keudroe, nyang geuboh nan peukheun. Maka mudah-mudahan droe ka trok keunoe beujeuet keu ureueng meuiman keupada Allah, ban bèk jeuet keu ureueng peukheun. Jadi neuduek neudeungoe dakwah, neuamati beubeutôi-beutôi mak. Kareuna geutanyoe meunoe mak, na peuet macam ureueng udép bak rhueng donya nyoe. Ureueng na peuet macam. Teuh peuet macam, nyang peurtama waras tapi hana normal. Nyang keudua normal tapi hana waras. Nyang keulhèe waras dan normal. Nyang keupeuet hana waras dan hana normal. Ureueng waras hana normal, gobnyan sehat tapi hana normal, na beuban geuh. Na beuban. Contoh, ulôn tuan watèe dakwah Ahmad Diwi jameun di Trieng Gadeng, ulôn tuan tukang protokol. Jak komentar bak jalan. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di kampung Desa Sagoe, kami adakan dakwah memperingati Maulid Teungku Ahmad Diwi di Aceh Timu, ini neujak beramai-ramai. Lôn peugah haba lôn na 15 minèt, geukheun di supir moto, po moto, "Aziz, kaci sè kah sampéng, kajok mic bak Kè Hawa, keuneuk peugah haba bak mic that," po moto. Rupanya po moto nyan hai mak na beuban surat moto. Tapatéh ubah bak gata. Di Abu Nek Miet peue tapeugah akai geuh hana ubah-ubah tapatéh. Nyang ka geujak lhèe uroe lhèe malam hapé-hapé kèe ka geumè musang priek nyang hana geuwoe-woe habéh sakét até ku. Nyan na beuban ku bak kuduek. Nyan meunan droe ka trok keunoe mak, nyang ka trok keunoe bèk na beuban. Kareuna geupeugah lé ulama nyang karang kitab kuneng, "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyang keujeuet droe maka trok keunoe mi dan ayah, bèk na kareuna-kareuna lom neudeungoe dakwah beubeutôi-beutôi dakwah nyan jeuet neupeugah bak gob singoh 'oh uroe, 'oh singoh beungoh neupeugah bak aneuk, ceurita lam dakwah bak tajak beuet taceurita bak aneuk. Bèk salah peugah. Bèk lam sidroe ureueng inong gampông lôn tuan jameun mak geujak toh èk lam uteuen. Ata lôn peugah nyan lôn lakèe meu'ah bacut mak. Toh èk ureueng jameun ngon toh èk jinoe hana saban nyak. Kamoe jak toh èk jameun barjih dari rumoh meuplueng lam uteuen jak toh èk. Kareuna WC geupeugöt liah mé kamoe lam uteuen. Lam bak keumiki yub bak u padub bak seukée geupeugöt WC geuboh nan bagan. Lawét rumoh canggih lawét nyoe toh èk ka lam rumoh. Lam rumoh ka tapeugöt WC. Inèk geutanyoe watèe sakét èk dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh èk keudéh lam bak keumiki. Geutanyoe jinoe dari uteuen taplueng rumoh tajak trang èk. Di ureueng inong teungoh seumula blang, geuplueng keucawah-keucawih bak teueng, "Hai ma si Rabiah, gata peue taplueng?" "Alah, cupo meutuwah ka bunoe ka iputéh pruet ku lhèe goe neupatéh meuho tajak, kun jak woe rumoh siat peubuet kun jak toh èk." Geutanyoe dari blang teungoh taseumula taplueng rumoh tajak trang èk. Di nèk geutanyoe dari rumoh geuplueng u blang geujak toh èk jameun. Imacu insya bak lôn tuan na mak geujak tok ék lam uteuen padub bak teuke nan yue bak yub bak u. Mangat that tok ék jameun mata ucong u tangieng teupée grôp-grôp keudroe tideh. Teungoh mangat geutoh ék hana teujalok geutiteubiet ceurapée, rrrr, teubiet ceurapée rot keue geuh. Geubueng pingai-pingai geubeudôh geuplueng geuwoe keudeh rumoh. Geutanyong lé macu beusa, "Hai peue gata taplueng lagée na ureuëng lé meuha-meuha teukeudeh?" "Alah, hai cupo meutuwah, gata gura hantom peureunah lam kaka, neuteuh kutoh ék teubiet ceurapée." "Astaghfirullahalazim, ikée ka tuha kadang kudeungoe ureuëng toh ék teubiet ceurapée." Adak meudeh macu beusa kan geutanyong horek teubiet. Ka geujak peugah bak gob, "Seuncah kée baroesa toh ék teubiet ceurapée teuh, oh ku pakilat punggong jih." Imacu insya geutoh ék teubiet ceurapée ka rot punggong rot keue geuh. Meunan cit sidroe na mak neujak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet, jak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh, deungoe dakwah beuna peuneutôh beujeuet tapeugah bak gob. Nyan malam nyoe tadeungoe dakwah memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyak meupat bah lahé Nabi, bah Maulid Nabi, mafhom takheun ayat saboh. Nyak tateupat pakon geupeugét Maulid. Pakon geupeugét Maulid. Lam kitab suci Al-Quran geuamanah lé Nabi Isa alaihi salam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nyan dasar phon geuyue lé Nabi Isa. Ingatlah ketika putra Maryam berkata, yang bahwa aku sesungguhnya diutus oleh Allah untuk menjadi nabi bagi kalian semua. Yang kedua, lôn geupeutreun lé Allah untuk geujak bri thée bak gata, geuyue jak benarkan kitab-kitab yang turun dari Allah, yaitu Taurat dan Injil. Nyang keu lhée, geupeutreun lôn donya nyoe lé Allah, geuyue amé beurita geumbira keupada gata. Geumbira basa Aceh peue mak? Kheun khém-khém. Nyoe lagée nyoe geumbira nyoe. Nyang makna geumbira nyoe lagée nyoe hai. Tapeugét khauri mulod beuna uroe taundang jamé tameuseulaweuet beureuek rayeuk. Sallu 'alan nabi walau kana birraya. Meuseulaweuet lé gata keupada Nabi walaupun ciret reukueng. Sallu 'alan nabi walau kana birriya. Meuseulaweuet lé gata keupada Nabi walaupun deungon ria. Poh kipaih basa jameun. Nyan makna geumbira, yang bahwa setelah aku nanti akan lahir seorang rasul yang bernama Ahmad, amanah Nabi Isa alaihi salam. Maka tapeugétlah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan na nyang tanyong bak ulôn tuan, "Mak hai teungku, man pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana peugét mulod keu Nabi Adam? Nabi Adam kon nabi, si pakon hana mulod Nabi Adam?" Bahkan lam seurati Aceh pernah geukheun lé Syekh Ampon Maé dalam bahasa Padang. Mungken droeneuh mak teuingat lé seurati jameun, Syekh Ampon Maé dari Lhokseumawe. Kiban geukheun lé Syekh Ampon Maé. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan kata-kata Syekh Ampon Maé dalam seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad, hantom pernah geupeugét mulod keu Nabi Adam. Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb hai mak ngon iéleumé manték, iéleumé akai. Di Aceh watée geuneuk cok bijéh, saboh-saboh boh kayée geucok keu bijéh, geupeutuha lé beugét ruek. Watée ka tuha, geuboh nan ruek. Cuntoh, pineung ruek, boh mé ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, boh pala ruek. Apabila ka geuneuk cok boh kayée ka tuha, geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geukheun uriek. Di u ka riek jih. Hana geukheun ruek. Dan deh boh pineung ruek, boh pala ruek, boh mé ruek, boh piek ruek, u ruek. Pakon geukheun nyoe u ruek? Pakon geuboh nan uriek? Han jeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukueh tanoh uruek ureuëng maté tuha jih, maka geuboh nan jih uruek, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugét memperingati Maulid mi di Aceh 4 buleuen meuturot-turot. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, 4 buleuen meuturot-turot geupeugét memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seubab-seubab geupeugét Maulid di Aceh mak, kareuna hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah. Tacok rot Ali bin Abi Thalib lé sidroe. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Dari Maulana Ishak melahirkan seorang, Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggai Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, geutanyoe tujoh boh keuturonan deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh seubab-seubab tapeugét Maulid. Neukalon nèk geutanyoe jameun geupeurunoe aneuk miet jameun na teuingat geupeudong aneuk miet ileuen. Bèk gadôh seujarah. Geupeurunoe meu'èn meupét-pét jameun. Geupeututhon jaroe aneuk miet, geututhon jaroe aneuk miet, trok meutujoh jaroe aneuk miet, lôn tuan masôk roh meu'èn pét-pét jameun. Kiban geupeurunoe lé ureuëng tuha. Camci bibit peumilu peumilet tampok di meusu lheueh bu jak pét, soe na teuingat. Nyan meupét-pét tom jameun geuboh nan. Geupeututhon jaroe aneuk miet, trok meutujoh droe aneuk miet geupeurunoe. Ci kheun nyan, camci bibit peumilu peumilet tampok di meusu lheueh bu jak pét. Nyan geuhon that makna, mak. Camci bibit peumilu peumilet, nyan peumilu peumilet kana ta dua boh titik geuboh nan peumilet. Padahai peumilu peumiléh, pemilihan umum. Pemilu pemilihan umum. Tampok di meusu, ureuëng rayeuk nyang jeuet peugah haba. Presiden tampok, menteri tampok, gubernur tampok, bupati tampok, camat tampok, mukim tampok, geuchik tampok, teungku imum tampok, kadus tampok. Tampok di meusu, ureuëng rayeuk nyang jeuet peugah haba. Geutanyoe rakyat han jeuet peugah haba. Na hak nyang peugah haba, bèk geuyah peugah haba lé ureuëng nyang han jeuet peugah haba. Tampok di meusu, ureuëng rayeuk jeuet peugah haba. Itanyoe watèe lam konflik tampok seungab maka keumah ureuëng Aceh dum, tampok binan tampok seungab mandum, wa meukuba maté ureuëng Aceh. Nyan, tampok hana geutem meusu. Tampok di meusu, lheueh bu jak pét, geutanyoe jak éh. Darurat militer hana jeuet teubiet poh 10 malam, geupeurunoe lé ureuëng jameun mak bak aneuk miet, bèk gadôh seujarah di Aceh. Na saboh treuk hana that kuteujeuet kheun bak keuneuk lheueh neukheun lé droeneuh treuk beuh. Ha, geuboh nan ureuëng jameun. Na sidroe ureuëng geuikat keubeue lam lampôh soh. Ié tan soe bri, naleueng tan soe koh. Amban putôh taloe idong geusambong, nyan hana kuteujeuet kheun. Neukheun lé droe nyan. Nyan geuhon that makna nyan. Na sidroe ureuëng geuikat keubeue lam lampôh soh, awak GAM baroesa mak peujuangan, nyan ikat keubeue lam lampôh soh. Ié tan soe bri, naleueng tan soe koh, tajak intat makanan keumah ma teuipoh di teuntra. Maté teuh, han jeuet intat makanan, nyan lampôh soh. Amban putôh taloe idong. Hana hubungan mak ngon aneuk. Iwoe aneuk nyak beurangkat neuk bèk kadang lé meutuwah. Baroe balek jak teuntra rot keu rumoh meutuwah, eu bèk kapeugah-peugah bak gob lôn ma kah. Ilôn hana kumaku keu kah aneuk keu meutuwah, meunyoe iteupeue kah aneuk lôn maté lôn ipoh aneuk nyan putôh taloe idong ma. Beumuphom. Nyang keujeuet bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sirah nanggroe droe sendiri. Walaupun teuntra, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah. Leubeh-leubeh lom mak dipeuhareuem memperingati Maulid. Karena mubazir. Mubazir muphom. Roh buah teuh lé meunasah hana habéh khanduri. Nyan mubazir, hukumnya haram. Ilôn watée mulod mak lôn meudoá beu le aneuk miet pajoh bu lam meunasah nyak le ro bu. Meulikot jamé woe geubeudôh Teungku Maén ngon Teungku Maun geupeutamong peujampoh lam meunasah geuron bu geupeusapat. Boh reuteuk tuco, boh keuntang samalado, boh iték teureubôh mantong meusilik-silik asoe bak saruek, diteuleung manok mantong meusilik-silik asoe bak teuleung, geupeusapat lé Teungku Maén ngon Teungku Ibrahim geuron, geuron geuboh lam pangkréh kroh. Geupeusapat bu nyang rô-rô pajoh lam nimiet lam pangkréh kroh geupuwoe rumoh geubi keu manok geubi keu iték. Di iték sidai pajoh bu dimeusah-sah teumanyong, laén that lagoe uroe nyoe hantom barokon teuk bak boh droe teugeubhi keu droe teulom. Teuleueng-teuleueng droe teugeubhi keu droe lom peue bala lé uroe nyoe. Iseuôt manok mulod hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang bak horot apa? Lagée meunasah ulôn tuan meunasah sagoe mak mie lhée uroe lhée malam hana iwoe-woe piah seutôt meunasah. Bang kuat seutôt mie lôn mie agam sabab bulée dicak i meunasah hana iwoe-woe. Rupanya le that teuleueng keut mulod. Uroe keupeuet meutrok tasée meudieng pake asée ngon asée kheng khung kheng khung. Bak surah tanyoe ikheun keu mie, nyoe bé buet sikrek haba na kapeugah kah mie, ha? Peue lé acara uroe nyoe, ikheun lé mie mulod hai asée hai. Di asée nyan mulod hana muphom. Trok bak asée rahmat nyang hareuem horot apa? Hana hareuem mak memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet geutanyoe nyoe mak wajéb tameuiman kepada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Allah pasti ada walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada padahal dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata tauhid meujampungan mantek. Maka tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan na mak teuingat watée ubit-ubit lôn baroe jih. I Jeunieb. Kana lahé ulôn tuan jih di Jeunieb, umu 17 thon woe Trienggadeng. Na lhée droe ureueng inong bak ulôn tuan watée geuhayôn aneuëk geuh beda-beda. Nyang sidroe Mi Habsah geuhayôn aneuëk geuh. Mi Habsah geujak beuet bak Abu Wahab Jeunieb yah Tusop 12 thon. Lheueh geumeukawen Mi Habsah lahé saboh aneuëk agam. Geuhayôn aneuëk 7 thon, hana tom peureunah lôn deungoe geuhayôn aneuëk dalam bahasa Aceh. Seulalu geuhayôn aneuëk deungon bahasa-bahasa Arab, nadam-nadam dan syair-syair. Mi Habsah meuhayôn. Irama jih meunoe geuhayôn aneuëk Mi Habsah lôn tuan mantong teuingat lôn. اللهم ذا السلطان العظيم وذا المن القديم وذا الوجه الكريم ووالي الكلمة التامة والدعوة المستجابة عاقل الحسن والحسين وعين القدرة والناظرين وعين الجن والإنس والشياطين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفاه منا فتوفه على الإيمان. Nyan Mi Habsah geuhayôn aneuëk 7 thon nyang geukheun bak hayôn. Inék Meuryam di Meunasah Ulée Rabo geuhayôn tuco geuh. Rukon 13 mak geuhayôn tuco ngon rukon 13. Kiban cara geuheunadam rukon 13 karangan Teungku Chik Tanoh Abée. Geukheun bak geupunyueng tuco geuh 7 thon sira geuhayôn tuco geuh. Faidah niet jroh that badan Tuhan neubri. Kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu tatrang meujeureulah. Baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Faedah antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, tahiyat akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, Di seulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureutib duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keuh lhée blaih geubri faedah di dalam seumbahyang, geupeuwajéb beutat beusakét hana alasan. Nyan rukon lhée blaih, Nek Meuryam balong geuhayeuen teuco geuh 7 thon nyan tieb beungoh geukheun bak hayeuen teuco geuh. Inék Buntok di meulasah Lueng Teungoh Jeunieb geuhayeuen teuco geuh. Laén lom geukheun teuntang hai Nabi geukheun bak teuco geuh 7 thon. Aneuëk Nabi ôneuk na tujoh droe, beutat teusoe wahé taulan, nyang phon Kasim dua Abdullah, keulhée Zainab peuet Ruqyah, nyang keulimong ôneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong ôneuk dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh ôneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuëk Nabi, wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuëk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nek Buntok bak lôn geuhayeuen teuco geuh 7 thon nyan geukheun bak geupunyueng teuco geuh. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, aneuëk ureuëng Aceh jameun 7 thon di éh hayeuen, ka iteusoe nan aneuëk Nabi tujoh droe soe-soe nan aneuëk jameun. Ka iteusoe. Aneuëk miet jinoe hai mak 12 thon, tajak intat bak gurée, bak gurée langsong geupeunoe aleh ba. Di aneuëk jameun aleh ba ta sa sampoe Fatihah ka jeuet di rumoh gohlom taintat bak gurée. Ka iteusoe nan aneuëk Nabi tujoh droe, aneuëk jameun. Jinoe bék tatakheun diteusoe nan aneuëk Nabi, meunan hana lé nan lagée nan aneuëk Nabi. Malam nyoe keuneuk peugét lotre siat lé saban lagée malam baroe. Soe na lam kawan nyoe aneuëk inong-inong nyang tingkat glah 3 SD nyang nan Hendon ngon Zainab? Salamah pih jeuet cit. Ataupun Khadijah pih jeuet cit, cit daripada nyoe keuneuk jok hadiah na pai ngon pat. Cit that. Na. Na, na, na. Hana, hana. Hana. Macam donya inoe lagée nan meuto, Damri lagée nan meuto. Nan-nan agar-agar powder, nyang teupeue-teupeue nan, Nova. Ya, hana ka teupeue Ati, Aan, nan, nan, nan. Hana lé nan lagée nan aneuëk Nabi. Buka jeuet cit. Aneuëk agam pih jeuet cit. Soe na lam kawan nyoe aneuëk agam nyang tingkat glah 3 SD nyang nan Hasyim ngon Kasim 400 sidroe-droe? Na, na lam kawan nyan. Nyang nan Hasyim ngon Kasim. Hana, hana barang lé. Nyang keu jeuet hai mak peunteng that-that tapeugah memperingati kelahiran Nabi. Meunan hana lé lagée nan aneuëk Nabi. Malah hamil pertama lam kota-kota lawét nyoe bang, teukeudi lahé sinyak peurasaan lôn sinyak agam bang. Teukeudi lahé aneuëk phon bang neuboh nan nyang beugét bacut beurôh nan droe meunan nan lôn jeuet bang. Kiban cara beurôh nan gata ngon nan lôn roh hana kutuoh ikei. Hai nan droeneuh kon, nan droeneuh kon Umar, nan lôn Ramlah neuboh ju Uram. Hai Uram ka Umar Ramlah, ureuëng rayeuk Uram meutrön. Hana lé lagée-lagée nyan, nyang keu jeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukalon lé ureuëng jameun meuintat linto barô mantong hana saban ngon intat linto barô jinoe. I kamoe intat linto barô jameun hanya malam lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô dari nyoe intat keunoe gampông Keubon Nilam mak. Trok linto barô poh 11 malam, poh 1 malam kamoe duek peulamé jameun. Hana saban lagée linto lawét nyoe. Meupakan teulat that teungku, ipreh aneuk muda gampông Nilam 100 meter jiôh rumoh dara barô. Meuhana calon ureuëng beureunoe bi saleuem han trok linto barô teupeulamé. Saleuem pih ka lagée saleuem lawét nyoe, saleuem kamoe jameun. Saleuem kamoe jameun meunoe nyang intat linto barô. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak sikeulian, bak teungku nyang preh teurimong saja alaikum salam. Assalamualaikum syedara lôn ikhwanana, bandum seumoe sineuna nyang ikot Nabi, meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bék jeuet keu dawa syedara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe teungku bak kamoe na, beuneuteurimong sineuna ngon seunang hati. Linto barô hai teungku ka kamoe ba, beuneuteurimong sineuna ngon seunang hati. Nyan saleueng ureuëng Beureunuen. Ibeudôh aneuk muda gampông Keubon Nilam, isambot taleueng ma cukôp that-that indah. Sunat saleuem bak teungku nyang jak sikeulian, bak kamoe nyang preh teurimong saja. Alaikumsalam. Waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyôh teungku beuh ikulée dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan isambot saleuem mak di aneuk muda gampông Keubon Nilam, indah that-that. Meuiseuk linto barô tujoh boh langkah keu na yue jak bak peulami. Poh 1 malam barô trok linto barô ateueh peulaminan nyan lintat linto barô jameun. Lheueh seumayang Isya beurangkat. Inoe ka diubah, ipeugét adat lewat nyoe, lawat lewat nyoe diubah ipeugét uroe. Beudôh linto barô dari Beureunuen intat keunoe gampông Keubon Nilam, trok linto barô paih siteungoh 12. Dan kadang atô idang di luwa tamong linto barô bak rumoh dara barô paih poh 12. Geuteubiet Teungku Geuchik, ureuëng inong geulakée u dalam meulimong-belas droe, ureuëng agam, ureuëng inong u dalam 15 droe, ureuëng agam meunan meulimong droe, teungku tokoh-tokoh mantong, kana rumoh seumpit, laén pajoh khauri bak tenda. Lheueh pajoh khauri seurah teurimong linto antara gampông linto ngon gampông dara barô, urosan geuchik seurah meunyeurah. Aneuk lheueh seurah teurimong linto barô, cok linto barô, mé keudeh ateueh peulami. Peulami pih hana saban lagée jameun lé. Peulami jameun kamoe hai mak u dalam kamba keudeh, rumoh Aceh geupeuék u ateueh, lam kamba lam rumoh inong. Inoe peulami ka uleuen, ka uleuen. Dara barô jameun kamoe meupot ngon kipah, inoe kana kipah angén. Hana saban lé. Dara barô jameun geupeungui lé Nek Bunthok ngon Nek Meriam, inoe bak Cina taabloe pakaian. Boh langgoi ka lheueh na ipeugét bak gob, ipeukan, ipat tinggai tapasang lagée ban Vespa treuk. Jameun boh langgoi droe dara barô ka beda. Teurimong linto barô paih uroe. Cok peuduek ateueh peulami keudeh uleuen, ka geutamong Nek Bunthok ngon Nek Meriam geujak peusijuek. Lheueh peusijuek, peusijuek, sinan dara barô ngon linto barô ka trok tukang foto, foto, foto dah. Gantoe pakaian lhée goe, peurtama adat Minang, keudua adat Jawa, keulheueh adat Aceh. Teungoh foto-foto, deuh tadeungoe di meuseujid mak geubang leuho, geubang leuho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang leuho. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, mak, na aneuk dara barô gampông Nilam nyoe teungoh duek peulami geubang leuho, dikheun bak linto, "Bang, jéh ka watée seumbahyang leuho, bék lé taduek ateueh peulami, bang, nyoe donya jéh akhirat. Jak tatông seumbahyang, taseumbahyang leuho ilée, lheueh seumbahyang leuho taduek lom ateueh peulami." Na mak dara barô meunan sinoe? Hana. Hana. Saban lagée bak lôn cit sideh. Meunyoe na dara barô jak seumbahyang leuho ilée duek peulami lom treuk, kée lakée péng bak peumeurintah Aceh saboh miliar keu dara barô nyan, pih kukheun kée sigoe-goe. Nyang keujeuet hanya taubah adat nyang ka geupeudong lé ulama, gohlom teuntée seunang ulama ka geuwoe bak Allah, beukateusoe po nanggroe nyoe. Nyang peudong adat beukateusoe. Nanggroe Aceh nyoe po nyak lhée droe, lhée droe. Toh-toh lhée droe. Nyang peurtama tuanku, sultan. Nyang keudua teuku, raja, amphon, uleabalang. Nyang keulhée teungku, nyan po nanggroe Aceh nyan. Meuleset regenerasi ureuëng nyan pih talét ma tasaboh-saboh. Hana peue tameudong lé, hana peue tapeudong partai nyoe partai jéh. Tapeudong partai nasional, tapeudong partai Aceh, tapeudong partai PAN, tapeudong partai Golkar, hana peue peudong. Meuleset daripada amanah lhée droe ureuëng nyoe, Aceh phak mai. Kana po nanggroe nyoe lhée droe. Nyang peurtama tuanku sultan. Nyang keudua teuku, raja, amphon. Nyang keulhée teungku, setiap ku bak ujong nyan raja. Setiap ku nyan raja. Man ulama toh Teungku, ulama abah, abon, abana, abati, abu, abi, waled, tu nyan ulama. Lé ulama ramé-ramé nyan geupiléh ureuëng teuhoreumat sidroe untuk meungon ngon raja, geuboh nan teungku, tingkat lôn malée aku ikheun teungku. Nyan po nanggroe Aceh nyoe meutuwah beukateupeue. Meuleset daripada amanah ureuëng nyan pih talét ma teusaboh-saboh. Nyang keujeuet geutanyoe han peue teupancéng nyak ngon damai itu indah. Damai itu indah ngon beutôi-beutôi indah damai. Alhamdulillah indah. Nyang beureukan kadang-kadang di geutanyoe na nyak, tajak u glé han tateujeuet lé. Deungon na damai ka indah, TNI, polisi, ureuëng GAM jeuet duek saboh meuja jieb ie lam warong indah. Nyang keudua tajak u Medan hana lé peuriksa KTP. Alhamdulillah Aceh ka damai. Ka damai Aceh. Teutapi bék asyik deungon damai itu indah. Payah tabalek sigoe-sigoe mak hanjeuet damai itu indah. Payah tabalek, indah itu karena mau berdamai. Bék damai itu indah saja. Indah itu karena mau berdamai. Yang indah apa? Harapan ulama-ulama Aceh nyoe beubeutôi-beutôi indah Aceh. Bukan saja silaturahmi. Nyoe jameun Soeharto bri koran masuk desa, nyoe ka lé desa masuk koran. Jameun Soeharto koran masuk desa. Jinoe koran desa masuk koran leubeh indah. Jameun Soeharto ABRI masuk desa. Iyo teuh. Jinoe desa masuk ABRI, aneuk Aceh tamong teuntra. Meunyoe jameun Soeharto, mari kita memasyarakatkan Islam, mengislamkan masyarakat soe göt. Daripada mengislamkan masyarakat, leubeh göt memasyarakatkan Islam. Jinoe ka beurubah. Jadi harapan-harapan damai itu indah. Yang indah itu apa? Beubeutôi-beutôi trok bak agama beuindah. Karena lheueh damé Aceh na nyak, lheueh damé Aceh baroe jih, geuundang ulama lhée droe lé wali luwa nanggroe. Nyang jeuet peugah nyoe lôn, lôn nyang jeuet peugah. Lheueh damé Aceh nyoe geuundang wali, geuundang ulama lé wali luwa nanggroe lhée droe, nyang undang Hasan Muhammad di Tiro. Peurtama Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan. Nyang keudua Abu Tumin Blang Bladeh. Nyang keulhée Abu di Paya Pasi, nyan lhée droe ulama geuundang lé wali u luwa. Lôn keutua MUNA muphom. Trok keudeh lam keuadaan malam u Sweden. Geuseudia kamba dua boh. Nyang saboh kamba Abuya Muda Wali, Abuya Muhibbuddin Wali meugabong ngon Abu Tumin Blang Bladeh geuéh. Nyang saboh kamba teuk na kamba, saboh kamba teuk geuéh Abu di Paya Pasi, Abu Wali Paya Pasi. Poh 7 beungoh. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Wali ka siap geupreh untuk pertemuan dengan ulama Aceh." Geuseudia kursi lé wali limong boh bak saboh kamba. Dua boh kamba soe, nyang saboh kursi geuduek Malik Mahmud Al-Harithan, wali jinoe. Nyang saboh teuk almarhum Hasan Muhammad di Tiro, tinggai kursi lhée. Geuduek Abu Tumin Blang Bladeh almarhum saboh. Saboh kursi teuk almarhum Abuya Muhibbuddin Wali. Sidroe treuk tinggai ureuëng nyan Abu di Paya Pasi geuduek saboh. Iteubiet narit lam babah wali hana panyang. Kata-kata wali, meunyoe bansa Aceh ka geuteurimong damai bak RI, nyan bahasa wali. Berarti Aceh beumaté ma hana lakée damai. Meunyoe bansa Aceh ka geuteurimong damai bak RI, lôn hana jeuet kuwoe lé sigohlom kuundang droeneuh keunoe. Neutulông peugét peusiapan di Aceh, lôn keuneuk woe u Aceh, kheun wali. Peue peusiapan wali? Nyang beureukan lam glé nyang taboh nan kadhi. Neutulông yue treun keunoe u gampông yue meusaboh ngon ulama dayah. Nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan kata-kata wali. Nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Neuyue meusaboh ngon ulama dayah nyang beureukan kadhi lam glé. Neuyue meusaboh ngon ulama dayah nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah, amanah wali. Nyang beureukan lam glé neuboh nan AM. Neuyue treun keunoe u gampông, neuyue meusaboh ngon peumuda-peumuda Aceh, nyak jeuet tapeudong daulat di Aceh. Nyan rahmat, damai. Geuwoe ulama nyan lhée droe keunoe, nyang kadhi beureukan lam glé, geuyue treun geubalek nan geuboh nan MUNA. Nyak ka teupat MUNA hai nyak. Bék kapike peutra-peutra muna nyan. Nyang kadi beurakan lam glé lheueh geutreun keunoe geuboh nan Muna, Majelis Ulama Nanggroe Aceh, lôn tuan keutua di Kota Madya. Ipidie Walid Lampôh Sawo, keutua Muna. Nyang AM beurakan lam glé geuyue treun keunoe gampông meusaboh ngon aneuk muda Aceh, jeuet tapeudong daulat di Aceh. Geuboh nan KPA. Nyak ka teupat lahé KPA. Geumeukawen Muna ngon KPA, lahé aneuk tok saboh, PA, Partai Aceh. Nyak ka teupat lahé Partai Aceh. Inan lahé. Maka ketika meutipék pamflet "Damai itu indah", yang indah itu apa? Memang indah sekali. Karena tanyoe ka jeuet tajak u glé, KTP hana peuriksa lé, ka bebas. Lôn tuan tiep uroe bak Kapolres, tiep uroe bak Kapolda, bak Kapolsek, bak Babinsa lam gampông cukup hebat-hebat, mak. Jadi ramé lé Kapolsek, alhamdulillah gampông ka amai, indah. Tetapi nyang harapan indah dari wali di luwa kon nyan. Nyang ata geupeugah bunoe, neutreun droeneuh keudeh keunoe gampông, neuyue meusaboh ngon ulama Aceh, nyak tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah. Aneuk muda Aceh nyak tapeudong daulat di Aceh, harapan nyan dari wali geulakée nyan gohlom na. Gohlom na. Malah lahé meuseujid-meuseujid nyoe hareuem memperingati Maulid. Hareuem beuet kitab kuneng, hareuem meuseulaweuet, hareuem meudoa, hareuem jak bak kubu. Nyan nyang lahé sinoe mak hana lom na perubahan. Maka mudah-mudahan droe ka trok keunoe dakwah nyoe nyang taseumike jinoe mak, Aceh nyoe bak ila takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah icong balée. Rasulullah tidak pernah dibangun balée. Na neudeungoe lam hadis Nabi geubangun meuseujid? Na neudeungoe lam hadis Nabi geubangun meulasah? Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang berjamaah di cong balée dan cong meulasah. Nabi hana pernah geupeugét balée dan meulasah. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah tidak pernah geubangun kantô KUA. Rasulullah geupeurintah bak makhluk Allah, bak hamba, bak umat Nabi, yue peunikah aneuk di dalam meuseujid, wajéb geupeunikah lé ayah droe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA, karena Rasulullah hantom pernah geubangun kantô KUA. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuh." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di masjid, wafqahu alaihi dufuh, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana hai mak, até tapeukawen aneuk nyan iteupeue lé gob, aneuk tanyoe ka dimeunikah, itanyoe kon tapéh kebot. Tabalek. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, hareuem kheun Saidina kepada Rasulullah. Ibeureunon le that bijéh nyan. Hareuem kheun Saidina kepada Nabi, Nabi hana geuyue peurayeuk droe. Lôn boh cuntoh saboh mak. Bak siuroe camat geuundang geutanyoe keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah, lôn keuneuk langkah u tanoh suci Makkah, geukheun lé camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe, meunan geuyue meudoa lé camat keu gobnyan. Neubeudôh droeneuh woe keunoe u rumoh. Ôn trok keunoe u rumoh mak, lheueh neuseumayang Maghrib, neumeurateb meu-50 goe, barô neuleueng jaroe lakée doa keu camat. Nyoe lagée geuyue lé camat neumeudoa. I camat geukheun neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Keupeue neujak ubah doa mak, neujak tamah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, neubi ya Allah beuseulamat bapak camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah. Nyan ka syirik mak. Camat hana geukheun keudroe geuh bapak, geusyik hana geukheun keudroe geuh bapak. Bupati hana geukheun keudroe geuh bapak. Keupeue neukheun bapak keu geusyik, keupeue neukheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu geusyik, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Wajar takheun bapak keu camat, kareuna ureuëng nyang tapeutuha geutanyoe. Maka leubeh wajar takheun Sayyidina kepada Rasulullah, kareuna ureuëng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala, mak. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet iéleumé tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meunyoe hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meunyoe hana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, geuboh nan lam nanggroe Aceh hana bak nanggroe laén, geuboh nan tuha peuet. Nyang keunan nyak lahé tuha peuet. Hana nanggroe na tuha peuet keucuali. Pakon lahé tuha peuet? Beupeuet boh ileumèe wajéb malém. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12? Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém geuboh nan tuha peuet. Meuhai that nyak tuha peuet, hana bak nanggroe gob peuet boh ileumèe. Nyang peutama, meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Bèk ka peusaban tauhid ulama Aceh ngon tauhid-tauhid ulama nyang trok keunoe ulèe nyoe lé Islami, hana saban. Peuraja nyang hot lhèe boh eumpang, sôk luweue di ateueh teumèt, sôk bajèe abaya inoe. Tauhid hana saban. Peue pasai geukoh takue Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri? Hamzah Al-Fansuri ulama berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Syekh Nuruddin Ar-Raniri dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Han ék geupeuputôh bahasa Hamzah Al-Fansuri lé Ar-Raniri, bandua beuna-beuna ulama. Ar-Raniri dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat. Han ék geupahami bahasa Hamzah Al-Fansuri, Tuhan lam keupiah lôn. Astaghfirullahalazim, Tuhan lam keupiah droe nyoe. Droeneuh sesat, hai Hamzah Fansuri, adak sesat teutap Tuhan lam keupiah kèe, hai Raniri. Nyan kata-kata ulama Syekh Hamzah Al-Fansuri. Droeneuh kupancong, adak kapancong teutap Tuhan lam keupiah kèe, hai Raniri. Keuputosan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, bam rhot ulèe keudéh Hamzah Al-Fansuri, badan keudéh rhot. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri, teukhém-khém bak ulèe geuh. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau tidak sesat. Beliau benar-benar ulama hakikat yang tidak bisa saya pahami bahasa beliau. Geupeugah Tuhan lam keupiah nyang lôn han teumeung lé ulèe lôn, tapi beliau tidak sesat. Kenapa saya pancong beliau? Karena bèk sesat aneuk murid geuh nyan singoh. Nyan kata-kata Ar-Raniri mak, geupeucaya Hamzah tu ulama hakikat. Pakon lôn pancong geuh nyan, takot sesat aneuk murid geuh nyan singoh. Maka mak ulama Aceh le beda-beda, bèk neupeusesat ulama-ulama mak beuh. Meunyoe ulama di Aceh meudawa saat nyoe, bèk neudong droeneuh mak sibagoe saksi dan ureuëng hakim. Soe beurani keuneuk peugah Abu Amran Wali kon ulama? Iya ulama Abu Amran Wali, teuma beda peundapat mantong, tanyoe han jeuet keu saksi. Tanyoe pih takheun wallahu a'lam bissawab, bèk neupeusesat ulama. Masalah droe hana neuitem ikot rateb 1000 silakan, nyan bèk neupeugah sesat. Bèk. Neuikot Abu Tumin silakan. Neuikot Abu Murad silakan, nyan bèk neupeusesat ulama. Mak ulama Aceh le beda-beda. Na ulama hakikat, na ulama syariat, na zikir secara sir, na zikir secara jihar. Zikir sir soe? Ulama-ulama lam até mantong, subhanallah, hana peue. Zikir jihar keu soe? Geutanyoe nyoe. Payah tapeurayeuk su zikir, karena nyak salah nyak deuh deungoe lé gurèe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meusti taseungab, sallallahu ala, kon ka bala. Geuyue peurayeuk, maka hana hareuem nyang peurayeuk su, dan hana dosa nyang peubiet su geuyue sir. Keu soe? Meunan si ulama-ulama nyan. Cuntoh lôn boh saboh ileumèe mantek. Nyoe meja saboh. Tumin ujong jih geuduek, Abu Amran ujong nyoe. Geucok daweuet lé Abu Amran, geutuléh angka nomor 9. 9. Geutanyong bak Tu, "Tumin, nyoe peue lôn tuléh?" Geujaweueb lé Tu, "Nam, nam." "Demi Allah nyang neutuléh lé droe nam. Demi Allah nyang lôn tuléh nyoe 9." Karena pakon? Tumin ujong jih geuduek nyang deuh angka 6, seudangkan Abu Amran geutuléh 9. Nyan han putôh huköm, han jeuet tanyoe keu hakim. Man kiban cara bèk dawa, tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah déh. Barô bandua beutôi nyang droeneuh kheun nam dan beutôi nyang droeneuh kheun 9. Nyan ban nyak, maka meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatoh lam tika. Nyang keujeuet tauhid ulama Aceh, bèk tapeusaban lagèe tauhid-tauhid ulama nyang trok keunoe lagèe nyoe. Crup geukoh takue Hamzah Al-Fansuri teuseunyum-seunyum. Teungoh teuseunyum-seunyum nyan na mak. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulèe droe geuh, gobnyan ka lheueh meuninggai. Maka hana ulama di Aceh ka lheueh geuwoe bak Allah, ka wafeuet, hana lé nyawöng, geubeudôh badan, geujak cok ulèe geumé u kubu. Keucuali Hamzah Al-Fansuri, geucok ulèe droe geutatang geujak mé u kuburan lagèe ureueng mé idang mulod. Teukeujot Ar-Raniri, subhanallah. Ho geupeuék ulée droe ateueh pucak gunong. Sidom tanoh nyang peugét kuburan beliau. Lôn tuan ka tuan langkah bak kuburan nyan. Hana sidroe manusia ék peuék ié saboh jeuregén. Ngon that jinoe kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Nyan keuban hanya ulama Aceh. Maka bak ilée tapeuhareuem khanduri Maulid, jak tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Nyang keudua, mak, hareuem meukaôi. Nyan na ibeureunon le hareuem meukaôi. Cara meukaôi meunoe. Ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, beureukat Quran 30 boh juz, deungon beureukat agama Islam, beureukat doa ureuëng syiek lôn bandua gobnyan, deungon beureukat doa Teungku Syiah Kuala, neubi Allah beupuléh aneuëk lôn nyang sakét. Óh puléh aneuëk lôn singoh kujak peuleueh kaôi bak kuburan Teungku Syiah Kuala, kusie kaméng saboh, dua rakaat seumayang sunat, 50 rupiah seudeukah. Óh lheueh nyan jih kujak jak beuet keudeh u Samat Langah. Kaôi syirik, meukaôi peubeureukat kubu syirik. Nah, bak siuroe Syekh Ahmad Junaidi geucok sidroe aneuëk murit keusayangan geumé bak saboh teumpat dalam peurjalanan cukôp ajaéb. Syekh Ahmad Junaidi sidroe ulama nyang ulama lagée ulama ghalib, le iéleumé keubeureukatan geubri lé Allah keuramat. Trok bak saboh jalan meureumpok krueng. Blah déh krueng na jalan lom, tapi antara jalan nyoe ngon jalan jéh meuhubungan, tapi hana jeumbatan, hana tutue. Geukheun lé Syekh Ahmad Junaidi, "Nyak, tanyoe beutrok tajak blah déh krueng bak ujong jalan jéh, teunambong jalan nyoe. Ho rot tajak Abu?" "Rot ié nyoe tajak tapukoh keudeh." "Oma Abu, hana tutue, pakri hana peue-peue, aneuëk." "Gata taikot lôn mantong." "Bék Abu, lôn hanjeuet lôn meulangue." "Hana payah meulangue, aneuëk. Tajak lagée lôn jak di ateueh ié. Lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata, lôn beuet tapak lôn tapeuduek tapak gata. Insya Allah trok tajak blah déh ié." "Oma Abu, hana lôn teujeuet." "Tateujeuet, aneuëk. Takheun sikrek lé gata, 'Bismillahirrahmanirrahim. Deungon beureukat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, beujeuet lôn jak ateueh ié beusaba lagée gurée lôn jak, ya Allah.'" Meunan mantong, aneuëk, takheun, beuh bék meuleset-meuleset, aneuëk meutuwah. Gét gurée, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, deungon beureukat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubi ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ié beusaba lagée gurée lôn jak." Beudôh gurée geujak ateueh ié, geubeuet tapak gurée peuduek tapak murit, beuet tapak gurée peuduek tapak murit. Óh trok bak teungoh ié teupike lé aneuëk murit, teupike jih, "Barô nama gurée lôn peubeureukat jeuet lôn jak ateueh ié, peue lom lôn peubeureukat nama Allah sang jeuet lôn po." Ipike lé aneuëk murit, dibalek doa, mak, ibalek doa. "Ya Allah, deungon beureukat Droeneuh kheueh seuhingga lôn jeuet lôn jak ateueh ié sajan gurée." Bak dianggab-anggab jeuet po, rupanya kon, mak, plup nom. Plup nom. Plup nom. Óh ban nom keureupeh-keureupôh, keureupeh-keureupôh lam punggong krueng. "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn balek nama gurée, lôn seubut nama Allah, lôn nom, ya Allah. Deungon beureukat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, beutimoe lôn lom, ya Allah, lom lagée sot." Plup, timoe teudong lagée sot. Geukeureuléng di gurée geutanyong, "Awai that tamanoe, Abu, nyak?" "Kon lôn manoe, Abu, kon lôn manoe, Abu. Keudeh lôn ceurita." Trok blah déh ié geutanyong lé gurée, "Bak ilée peue tameulangue, bunoe peue tamanoe?" "Kon, Abu. Dari binéh ié lôn jak lôn peubeureukat nama Droeneuh jeuet lôn jak ateueh ié. Dipike lé ulée lôn nyang bangai. Barô nama gurée lôn peubeureukat jeuet lôn jak ateueh ié, peue lom lôn peubeureukat nama Allah sang jeuet lôn po. Lôn pinah nama Droeneuh hai gurée, lôn seubut nama Allah maka lôn nom." Astaghfirullahalazim. Keupeue taseubut nama Allah lé gata, Allah gohlom geuturi gata. Gata gohlom taturi Allah. Lôn meuturi that ngon Allah. Lôn klik ngon Allah, lôn khém ngon Allah, lôn pajoh bu ngon Allah. Lôn éh ngon Allah. Lôn jak ateueh ié bunoe ngon Allah, Allah di sampéng lôn. Lôn toe that ngon Allah, Allah toe that ngon lôn. Allah geuturi that-that lôn, lôn turi that-that Allah. Bak lôn mantong tapeugah, hai gata, lôn lakée bak Allah, lôn jok keu gata. Maka hana hareuem hai mak hai meukaôi. Nyang keujeuet hana tabeuet iéleumé tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Bék neupeusaban tauhid-tauhid ulama laén, ulama jinoe mak. Rasulullah neupakék janggot. Leubeh saboh geunggam neukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggot?" "Ét noe ileumèe lôn." Rasulullah neupakèk jubah. Rasulullah neupakèk syeuruban. Rasulullah neupakèk jareudak. Rasulullah neupakèk tungkat. Geuamanah lé Rasulullah, "Wahai ulama-ulama, tapakèk janggot, tapakèk janggot ulama, wahai ulama Aceh, tapakèk janggot lagèe janggot lôn, tapakèk syeuruban lagèe syeuruban lôn, tapakèk jubah lagèe jubah lôn, tapakèk tungkat lagèe tungkat lôn. Janggot ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe janggot-janggot nyang trok keunoe lôn Seurami nyan hana saban. Bajèe jubah ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe jubah-jubah trok lawét nyoe lôn Seurami hana saban. Tungkat ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe tungkat-tungkat ulama nyang trok lawét nyoe keunoe hana saban." Jiôh that beda. Janggot nyang trok keunoe Aceh lheueh tsunami mak, janggot bak diduek gutèe. Tungkat ngon poh asèe, syeuruban ngon pot abèe, hadih ngon teumipèe, rusak aneuk muda Aceh beuna. Hareuem mulod, hareuem seulaweuet, hareuem zikir. Óh lheueh nyan baca Yasin lhèe goe rhon hareuem. Na bak HP, meulatang lawét nyoe nyang peugah. Ureueng nyang baca Yasin lhèe goe trok, nyan huköm jih hareuem. Kana lé meulatang lawét nyoe bak HP. Nyan bèk kapeusaban ulama-ulama nyan lagèe ulama lawét nyoe jinoe. Jiôh that ulama Aceh. Teungku Chik di Pasi Abu Waido nyoe, Abu Waido Lampôh Saka, meureubot janazah. Na katuri nyan Abu Waido, nyang boh nan Blang Pidie Abu Waido Lampôh Saka, teudong Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang cipta MUI di Jakarta Abu Abdullah Ujong Rimba ulama Aceh, teudong MUI Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya ureueng Aceh. Pakon geuboh nan Syam'un Gahru, Gahru gadèe Harun, gadèe nan mak, Harun nan yah, gobnyan boh nan TNI. Nyang karang kitab lapan, Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya, nyang karang kitab lapan. Walaupun kitab nyan jiteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Abu Waido Lampôh Saka na nyak watèe keuneuk abéh umu meureubot janazah. "Abu, meunyo abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu. Abu, meunyo abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Neuk, bansa Aceh bèk tameudawa-dawa neuk lôn woe bak Allah. Lôn damé jeuet nyak jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen, geucok tungkat, maka tungkat ulama Aceh bèk kasaban lagèe tungkat-tungkat ulama nyang trok keunoe lawét nyoe. Geucok tungkat geumat. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tungkat lé Abu Waido geurhom arah Ka'bah, geulakèe peutunjok bak Allah. Meulayang-layang, meulayang-layang tungkat Abu Waido, rhot tungkat ie leubue Keumang Tanjong bak binéh pasi. Ulôn tuan dua goe ulôn tuan dakwah sinan. Nyan keuh disinan geupeugöt kuburan Teungku Chik Waido Lampôh Saka, Teungku Syekh Darussalam, geuboh nan Teungku Chik di Pasi, ie leubue Keumang Tanjong bak binéh pasi. Watèe trok tsunami baroesa meutabeng ie mak han lewat keunan. Geujak uko jiôh dipo tungkat lé ulama Aceh, 21 batèe kureueng bacut geurhom tungkat lé ulama Aceh Abu Waido Lampôh Saka. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh, ulama Aceh geurhom tungkat 21 batèe, bak aneuk muda hantom peunah dijak beuet bak dayah, hantom peunah dipeugöt majlis taklim, meululu jak jok sikula di mai trok Amerika, taceurita ulama Aceh rhom tungkat 21 batèe, peue jaweueb? Nyan Teungku hai mat bak ileumèe akai. Pih tatanyong akai kah göt. Akai kah göt, nyang keujeuet meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatoh lam tika. Hana tabeuet ileumèe tasawuf, roh tapajoh bangke-bangke. Meunyo hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatoh lam tika, hana akai teuh. 21 batèe geurhom tungkat lé Abu Waido. Abu Hasan Krueng Kalé nyang karang Akhbarun Karim. Na katuri nyan Abu Hasan Krueng Kalé, Syekh Tujoh, pat lahé Sangeue. Sangeue Pidie Abu Hasan Krueng Kalé lahé. Ayah Abu Hasan Krueng Kalé di Meureudu Pidie Jaya saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima. Abu Hasan Krueng Kalé geuboh nan Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah aneuk Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas aneuk Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Jam Meulaboh, tuha Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Syekh Haji Lak Badah. Syekh Haji Lak Badah nyoe Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geubunan Syekh Tujoh, nyan ulama Aceh meutuwah. Maka bèk ilèe takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe jinoe hai mak óh takalon keuadaan jinoe hana taturi nyang beutôi, hana lé taturi nyang salah. Bak tanggab nyan beutôi padahai salah. Bak tanggab nyan salah padahai nyan beutôi, pakon? Kareuna wahé nyoe hai mak di Indonesia ka jipeusaban buku ngon kitab. Ka jipeusaban buku ngon kitab. Ka jipeusaban teungku ngon lempap, maka nanggroe cukôp reuloh ka. Bak tapike-pike nyan beutôi padahai salah. Contoh, ban tabaca koran Serambi takalon seorang kakek digeupeurkosa seorang gadis. Na sidroe ureuëng tuha umu 70 thon geumeuzina ngon gadis umu 14 thon. Gét that geulet ma, oh ma, ureuëng tuha nyoe lagée meulatang geupeumalée nanggroe Aceh, subhanallah. Ureuëng tuha geumeuzina, ya Allah, di Blang Pidie padahai ataupun di Jeunieb. Cukôp malée nanggroe Aceh, ureuëng tuha geumeuzina ngon gadis 14 thon umu. Ilôn lôn rasa na mak, meunyoe ureuëng tuha 70 thon umu geumeuzina ngon gadis, sang hana that peue-peue mak, hana that peue-peue. Pakon? Sabab di ureuëng tuha nyang geumeuzina ngon gadis, saban lagée ureuëng muoh salah watée. Ureuëng muoh salah watée gohlom teuntée jeuet padé. Gohlom teuntée jeuet padé, geupeureuroh langai lam tho meunan. Peureuroh, peureuroh langai lam tho. Adak mata langai pih hana trok tamong lam tanoh, nyang meunan meucureh mata meunan leueng han putôh. Hana susah teuh. Nyang keudua di ureuëng tuha nyan hai mak keunong-keunongan keuneuk jak woe bak Allah, keuneuk lheueh. Nah. Nyang keulhée di gobnyan na, peue kheun, adak ditoh ujeuen pih kon ujeuen rayeuk, ha ujeuen muoh salah watée, sigoe breng-breng ujeuen lam bak padé hana rata, hana teuntée jeuet padé. Hana that susah ureuëng tuha meuzina nyan, bék yo keuh. Nyang yo kamoe jinoe nyan kon keu ureuëng tuha meuzina nyan, keu gata-gata nyoe. Dari SMP phon ka meuzina, SMA ka meuzina, sampai kuliah ka meuzina, padub ploh thon treuk ka meuzina bak nanggroe Aceh nyoe, nyata takalon. Gara-gara HP paléh rata nanggroe meuzina. Leupah jak keu Samanah Bajeueng kakée Banda Aceh gara-gara HP ceulaka. HP peunteng donya akhirat nyan, peunteng. HP peunteng donya akhirat. Ulôn tuan malam ulôn tuan dakwah di Calui tamong SMS meninggalnya Abu Panton. SMS ulôn tuan, ulôn tuan bri pengumuman lam dakwah. Ureuëng lam dakwah beudôh beurabu meurakat Panton. Ureuëng inong sidroe lhée droe geuklik mak ubit raya. Pakon geupeukawen lé Abu Panton hinan geubeuet yatim gobnyan. Maka HP peunteng donya akhirat. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse thon nyang ka lheueh meuninggai Abuya Muhyiddin Wali. Lôn bri pengumuman lam dakwah Abuya meuninggai. Beurabru ureuëng Tangse mak beurangkat keudeh, maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakab bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai di teuntra dan polisi, teuntra saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai di kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geupakai di teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa? Na muphom mak keupanjangan pelacur? Hana payah kheun lé keu ureuëng agam. Keupanjangan pelacur, pelayan lelaki curang. Meunyoe ureuëng agam pih takheun pewacut, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe mak lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mai. Setiap dayah nyang na di Aceh, gurée-gurée dayah mampu geularang HP bak aneuëk murit. Dayah Tumin, meunyoe ka pakai HP bék kabeuet. Dayah Abu Paya Pasi hareuem pakai HP lam dayah. Setiap ulama Aceh bisa diharamkan HP lam dayah. Guru sikula ék mampu? Han. Malah dianjurkan pemerintah Republik Indonesia wajib pakai HP dari SD sampai SMA. Neupreh lahé bajeueng aneuëk bajeueng rumoh sikula. Kée tukang samoe manyét dum Aceh. Nyan mak, dari SMP, SMA sampai kuliah, padub ploh thon treuk aneuëk meuzina. Kon ureuëng tuha meuzina kiamat donya. Nyoe gata-gata nyoe dum. Reuloh that-that nanggroe ka. Malah jinoe Banda Aceh meunyoe na aneuëk gadih jak jumpa lé aneuëk muda, seunang that-that mak. Nikah galom, tunangan galom. Malam minggu ka trok aneuëk muda rumoh. Di mak ngon ayah ka geuduek bak traih rumoh. Ka teuhieng lé kaméng, lé kaméng jeuet jép meunret. Ban trok aneuëk muda, "Ah, udah tadi si Nun menunggu kamu, nak masuk aja ke dalam. Si Nun dalam menunggu kamu tadi." Oh, ma di meulatang nyang teunang geudat-dat. Padahai aneuëk gobnyan tunangan galom, nikah galom. Aneuëk dara di dalam rumoh ibarat iték panggang, keupeue jak sumpom mie saboh dalam. Kon pungo ma ngon yah, Masuk aja anak ke dalam, sinoe menunggu kamu dalam." Aneuk gadih gobnyan ibarat eungkôt panggang, keupeue geujak sumpom mie u dalam. I dalam duek na sijeuem bak malam minggu ramah tamah lé, ramah tamah lom. Poh 10 malam teubiet, "Bu, kami jalan-jalan sebentar, silakan nak, nggak apa-apa, jangan terlalu malam pulang nak ya." Geujok aneuk geuh bak aneuk muda jak mé malam minggu di meulatang nyan. Hana malée. Nikah gohlom, tunangan gohlom, geucit peucaya aneuk gadih bak aneuk muda. Poh 2 malam dipuwoe. Mak ngon ayah gohlom geuéh ka geulisah geuh. Pakon neuk teulat that kawoe? Mak, bunoe ilok nga mak na insiden bacut mak meunoe keujadian. Tembak-menembak mak, aku meutuah aja pakon. Peurampok Medan ngon Kapolsek lhok nga bunoe matreb tembak-menembak na sijeuem. Mangkah pat lôn lam kawan nyan mak bunoe ngon Bang Man. Man ho lheueh kah geupakat jak crok lam bak teuke lé Bang Man. Geubeudôh kamoe dua jak crok lam bak teuke, sijeuem kamoe crok sinan ngon Bang Man lam bak teuke. Oh, ku ka teumeung crok meutuwah, ku teumeung crok mak leubeh sijeuem lôn crok Bang Man lam bak teuke sinan. Budé hana peue-peue musoh, oh mak, alhamdulillah ka teumeung crok sisi bunoe ku teumeung mak. Ha, nak geutanyong lé yah, na nyang keunong, sidroe sagai nyang teumbôh keunong teuneuk yah, nyang keujih keunong, nyang keujih nyang teumbôh, ha, nyang keujih. An ma keu lima, nyoe teungoh ngoh neuk bèk lé teulat. Ma, nyoe pat ilôn Bang Man na geuteumeung bloe meunoe, peukheun, na geuteumeung bloe apam pidie keudroe lé Bang Man meunoe keudroe. Oh, ko, iteumeung bloe apam pidie keu lôn teungoh-teungoh nanggroe prang, ibloe apam pidie lom. Kakak yah ka lalée geupajoh apam ngon mak na. Apam aneuk gobnyan ka rumoh hana geuteupeue. Nyan dum paléh jinoe gara-gara HP nyoe ma. Maka nyang taneuk peugah jinoe, nyang nyoe kadang-kadang kon, nyang kon kadang-kadang nyoe. Neuk, meunyoe ka pakai HP, bèk ka puta-puta nyang brok-brok neuk beuh. Gèt ka puta-puta filem-filem sinetron, mantong ka kalon cerita berumah tangga, jeuet cok contoh teuladan. Beudôh aneuk gadih duek i rumoh meusadeue nan trok jamé hana ngieng, ureueng bri saleuem hana seuôt. Ureueng jamé assalamualaikum, nyan hana seuôt teungoh mata ateueh HP. Jamé leng lé meungieng ateueh jamé, sombong tulo asai lawét na HP duek mata ateueh HP nonton filem sinetron cerita perkawinan. Kana Teungku Kali sinan, kana dara barô, kana linto barô, kana yah dara barô, kana mak dara barô. Lam filem, mak, lam filem, lam filem. Untuk pernikahan, pakaian dara barô, pakaian soloyor. Linto barô bajèe jah pakai peci hitam lagak that-that, memang sesuai pakaian linto lagèe nyan lam agama, lagèe nyan geuyue. Ka lheueh meunikah, ulôn peunikah keu gata hai nyak Aisyah, dan hai ulôn peunikah gata hai nyak Ramli ngon si nyak Aisyah binti Teungku Ibrahim deungon jeuramé 20 manyam méuh tunai. Ijaweueb linto pih bèrèh meunurot agama Islam. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, nyan nikah nyan nikah palsu, nikah palsu. Lheueh meunikah, beudôh dara barô ngon linto kana ka lheueh nikah barang ka sah, meuwawa teumeucom-com dara barô, meupiep-piep, meupiep-piep dara barô, linto barô kana barang ka sah, ka sah ka lheueh nikah. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, nyan nikah nyan palsu. Teungku Kawakét palsu. Yah dara barô, mak dara barô palsu. Yah linto barô ngon mak linto barô palsu. Linto barô ngon dara barô bandua meu-ék punggong. Jeunamé palsu, nyan bandum nyan nikah-nikah jeunamé saksi-saksi mandum palsu. Lheueh meunikah meucom-com meuwawa nyan nyoe palsu. Nyoe palsu. Kon, kon. Nyang meunikah bunoe hai nyak hai palsu peungeut ureueng, nyang meucom-com bit-bit. Meubiet nyan meucom-com. Maka sang-sang bak tapike nyoe padahai kon. Nyan nyang peureulèe tapike jinoe mi dan ayah nyang reuloh that-that nanggroe geutanyoe nyoe geubri lé Allah. Untông tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andai kata umat Nabi Musa lagèe teusampôh meusidroe talé. Umat Nabi Musa mak geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah Tuhanku. Bak sidroe umat Nabi Musa mak geubri khueng, hana geubri ujeuen 3 thôn. Susah Nabi Musa, meunatang maté manusia, han ék beudôh lé manusia. Geutrok malaikat Jibril, "Musa, gata mantong geuteurimong doa lé Allah, Musa. Gohlom beunci Allah keu gata, Musa. Tameudoa bak Allah, taseumbahyang lakèe ujeuen." Nyang seumbahyang lakèe ujeuen phon masa Nabi Musa mak. Ka keuh ubena ureueng-ureueng geupeusapat mandum bak lapangan Nabi Musa untuk seumbahyang lakèe ujeuen. Ureueng inong, ureueng agam, nyang tuha, nyang muda, teuwiek mandum lapangan seumbahyang lakèe ujeuen. Keubiasaan Nabi Musa watèe geulakèe geuleueng jaroe bak Allah, teungoh geuleueng jaroe geubri lé Allah. Kareuna nyan ulul azmi mak, tinggi peucobaan geubri lé Allah langsong keu Nabi Musa. Bak uroe nyan hai mak ka lheueh seumayang, ka lheueh geureueng jaroe-jaroe, ka lheueh geurahom muka-muka, bèk lé takheun ujeuen meureudôk tan, meureudôk tan. Geuduek Nabi Musa, "Ya Allah, Tuhanku, hana geuteurimong doa lôn lé Allah." Trok ajudan pribadi malaikat Jibril, "Musa, mantong geuteurimong doa gata lé Allah, Musa." "Ma meunyoe mantong geuteurimong doa lôn, ya Mat Jibril, pakon hana geubri ujeuen?" "Meunoe Musa, jak han geubri ujeuen. Nyan jamaah seumbahyang gata, seumbahyang lakèe ujeuen nyan mandum meu-ék punggong. Na nyang suci, na nyang kuto. Tacibri peumuman nyang hana-hana beutôi yue teubiet u luwa lapangan, nyan geubri ujeuen lé Allah." Geudong Nabi Musa, "Pengumuman lôn tujukan kepada ureueng agam-agam. Soe na nyang keusalahan deungon Allah, neuci teubiet that u luwa lapangan, nyak geubri ujeuen lé Allah. Meunyoe uroe nyoe hana geubri ujeuen lé Allah, maté teuh mandum. Nyoe lam kawan jamaah seumbahyang nyoe na ureueng nyang hana beutôi, nyang kuto, nyang salah-salah buet, ci teubiet that u luwa lapangan, nyak taseumbahyang lakèe ujeuen keumbali." Meungieng-ngieng treuk ureueng, meungieng-ngieng, meungieng-ngieng meunan. "I Teungku Daud ka geungieng Teungku Ibrahim gata, peue tajangak ateueh kèe?" "Meunoe apa kungieng ateueh droen, baroesa ilhok teumawé nyang droen, pane kaméng neumé, seudangkan kaméng hana ka na meukat teuh kaméng, pane kaméng lam situ. Man pakri tateupeue lé gata teuma kaméng-kaméng lhok teumawé. Hai na kucok saboh cak kupeugöt mi, na tapajoh, na nyan kaméng nyan na, ka na aneuk miet hana sapeue na gata, kuikat lam bak keumiki lhèe uroe lhèe malam, hana trok po, kuakoh tapeue beuneuh kumé u lhok. Nyan kuata kucue. Man ka tateupeue lé gata, bèk tapeugah-peugah bak gob, na roh tapajoh, pajoh mé gata, na roh kucok saboh cak, boh tacak tateubiet dua teuh, teubiet dua droe. Kai Teungku Harun ngon Teungku Daud ka meujangak-jangak dua, gata peue tajak jangak ateueh kèe keunoe? Meunoe apa, baroesa lam keudè kupi, likot warong kupi ka na mija brok saboh neupadot ngon guni, neutuléh-tuléh nomor buntut. Nyoe droeneuh apa? Pakri tateupeue kèe tukang meukat buntut, na roh kubloe 10 ribèe. Na roh tabloe gata na, jak tateubiet dua teuh." Teubiet, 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 abéh teubiet ureueng agam mandum, seumbahyang lakèe ujeuen han geubri ujeuen lé Allah. Tinggai teuh ureueng inong-inong. "Ya Allah, ya Tuhanku, rupanya na nyang ureueng inong-inong nyang hana beutôi doa." Nyan Nabi Musa mak. Sidroe mantong na salah lam jamaah seumbahyang lakèe ujeuen, han geubri ujeuen lé Allah. Nyan Nabi Musa. Nabi Musa. Di ureueng inong, ibu-ibu, cupo-cupo lôn mandum nyang na keusalahan, neuci geusé sa u luwa, bèk malèe-malèe, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Han geubri ujeuen lé Allah meunyoe mantong na keusalahan droeneuh ureueng inong-inong lam kawan nyoe. Ka keuh meujangak-jangak di donya, macut incah geujangak teuh macut mideh gata, beupeue lé tahi ngon teukai. Meunoe hai ceuda kuhi ngon teuh baroesa ka na tajak u Beureunuen dua teuh, tatamong lam peukan. Tujuan tajak bloe sabon, pane Ajinomoto gata lam dikue, alah ka itiek-tiek ka kucok saboh. Ilôn pih na kumuk saka gob, bunoe dua aneuk sira kujak saboh reugam kumuk, bujak tateubiet dua teuh. Teubiet, teubiet, teubiet mak. Ka abéh ureueng teubiet hana geubri ujeuen lé Allah. Tinggai tok sidroe treuk ureueng lam jamaah seumbahyang. Ureueng inong ureueng agam ka abéh u luwa mandum, hana geubri ujeuen lé Allah. Tinggai ureueng cukôp tuha sidroe treuk lam jamaah nyan. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyai droe Teungku Nèk peue neuduek sidroe, nèk woe droe keudeh, hana geubri lé raseuki lé Allah." Geujaweueb lé ureueng tuha nyan, "Ai Nabi Allah, ilôn teuma jak lahé bak ma ku dalam keuadaan buta, Nabi Allah, han deuh kukalon sapeue, buta ku. Kuwak mita seudeukah bak gob barokon lam peukan, peue nyang ibri nyan kupajoh, hana kupajoh hareuem. Peue nyang ipuwoe lé aneuk nyan keuh nyang kupajoh, Nabi Allah. Adak neuyue jak hana kutuho jak, Nabi Allah. Bah dua taseumbahyang lakèe ujeuen jeuet, Nabi Allah. Kadang geuteurimong doa tanyoe dua teuh." Geukheun lé ureueng tuha nyan, "Lôn buta ban lahé lôn." "Oh, ma, buta droeneuh bu?" "Lôn buta lôn." Cok ureueng tuha nyan Nabi Musa geupeudong likot seumbahyang lakèe ujeuen. Lheueh geuseumbahyang lakèe ujeuen, geukheun lé Nabi Musa bak ureueng tuha nyang buta nyan, "Neuci meudoa lé Abu sikrek, kadang geuteurimong doa droeneuh Allah." Geuleueng teujaroe ureueng tuha nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka hana neubi keu awak jih ujeuen, neubi keu kèe dua boh." Brum, ditôh ujeuen mak. Nyan masa Nabi Musa alaihissalam. Tapi andai kata tanyoe umat Nabi Musa phak ma teumeusidroe taléh, hana damé. Deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmat sekalian alam. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan segala langit. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya wa ma fiha." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan bumi ini dan segala isinya. "Khalaqtul asya'a wa khalaqtuka li ajli." Jeuet gata, eh Muhammad, kareuna lôn, jeuet lôn kareuna gata. Kareuna tanyoe umat nyang paleng geusayang lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geutunda-tunda, geupeutreun bala keu tanyoe kareuna tanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar that-that mak tapeugét memperingati kelahiran Nabi, mak bék neupeuhareuem memperingati Maulid. Hana geupeuhareuem ureuëng inong jak meulasah uroe Maulud, hana hareuem. Tapi huköm syarak, huköm Islam tajaga mak. Bék meusapat-sapat ureuëng inong ureuëng agam nan saboh tenda keu meuidang meupupok-pupok punggong. Di ureuëng inong yub tenda nyan, di ureuëng agam yub tenda nyang pupok-pupok punggong inan. Ka dipuléh maé ka geujôh punggong teuma cut incah geuthai gura ni apa na yôh jôh peurincueng keunoe. Alah teunang mantong nyan incah hana peue punggong saboh gampông hana dosa. Adak meusikan gampông pih dosa teuh. Nyang keudua na mak neukhauri Maulud beu ikhlas nyoe, beu ikhlas. Neumupakat ngon ureuëng agam, di ureuëng agam pih geumupakat ngon ureuëng inong. Di ureuëng inong watée geumupakat ureuëng agam neujaweueb beugét-gét. Meuseu han ék khauri Maulud hana peue-peue, bék bak neujaweueb nyan jeuet keu dosa. Nyan bék até geuduek ureuëng agam kiban cara mak. Nyoe jak nyoe kuwoe rapat di meunasah na geuhôi lé keuchik, pakat khauri Maulud uroe Sabtu nyoe, na teuundang jamé nam boh gampông. Man geutanyong lé keuchik bak lôn padub droe ureuëng ék kutheun. Hana kutijeuet jaweueb hai mak sabab golom kumupakat ngon gata. Ha, man keuh meunurot peundapat gata na pakat khauri Maulud geujaweueb lé ureuëng inong. Hai kiban han pakat khauri Maulud nam boh rantang gob meukanan rumoh imé keu kanyai teuh. Adak thon nyang ka lheueh takhauri Maulud kon meuh kée neucok seumayang meuneubayeue galom. Nyoe thon nyoe jeuet takhauri Maulud sigoe treuk kubi meuh seumayang treuk neutem meusumpah sibuleuen neubayeue. Nyan hana peue khauri Maulud pajoh Maulud gob mantong. Hana peue khauri Maulud. Sabab meunyoe hana ikhlas takhauri Maulud na mak, na keujadian sigoe lôn peugah keujadian han lôn peugah nan. Na sidroe ureuëng inong geukheun bak lakoe geuh siuroe, "Ho na bui peue. Nyoe kupeugah bak droeneuh na, bék lé neumé-mé jamé rumoh beuh." Nyan di gata nyang keuneuk haba, "Bék, bék lé neumé jamé rumoh." Pakon meunan tapeugah, "Abéh boh iték kée, keuneuk kumasen 20 boh, tinggai 10 boh tu gadôh kuibi ibu jamé droe." Hai man peue teuma ka hana kuundang jamé rumoh kon, bék neujak peutaba bu meungkot tan, ka abéh kuruboh boh iték idong keuneuk kumasen. Tinggai 10 boh treuk. Kon meuka tapeugah lé nyan han kupeutaba lé bu hai, asai bék tapeukaru. Rupanya hai mak seupôt nyan deungon teukeudi Allah trok lom jamé karab mugreb. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak Arun lagoe. Pane tawoe?" "Pane di Apa, ka lhée uroe meuwot-wot, kuat seutôt leumo, gadôh leumo gob keumawah saboh ka lhée uroe hana iwoe-woe lam weue. Mampu taseutôt keunoe pane leumo mainoe? Kon meunoe Apa, kujak keunoe kuat seumayang mugreb." "Oh, tatamong dalam nyak Arun, tamong seumayang keudeh." Leupah jamé tamong seumayang geukheun bak peurumoh lakoe ho teuma. Tatamah breueh droeneuh u dapu beuh. Sayang Harun jiôh that iwoe, ho lam pusaka iwoe seutôt leumo. Alah, hai po talah beuh, bak lôn kupeugah mantong kumé ka abéh boh iték kée kan tinggai tujoh boh treuk. Geucok boh iték lhée boh treuk geureuboh u dapu kan tinggai boh iték tujoh. Rupanya teungoh reuboh boh iték ka lheueh seumbahyang na mak plup maté listrik, maté lampu. Ban maté lampu rupanya bu peurumoh mantong beungéh meukeunak-keunak igoe keu lakoe geuh. Geupeutoe ju bak lakoe geuh lam seupôt, geumat bak klé pruet lakoe geuh, weng teuh sira geusah bak geupinyueng. Ka lheueh kupeugah bak droeneuh han kumé jamé lé ka abéh boh iték kée tujoh boh treuk peuklot. Geusah bak geupinyueng lakoe geuh. Geubeudôh gak duek apeueng dapu lom keudeh. Trok apeueng dapu plup ho listrik geukheun lé jamé. Oh, napa? Kulakée idin kujawoe, hai Arun. Tapreh that bu karab masak ita gulima, bék lé apa. Ka troe ka lheueh kupajoh bu apa, hana peue neuniet ka lheueh kupajoh. Oh, madam lé tapreh, bék lé apa. Drrrr, guweng tangai jamé geuwoe keudeh. Meulikot jamé woe geukheun lé peurumoh. Nyan na neurasa kuweng bak klé pruet, abéh sakét até ku teuh. Ban lheueh kupeugah mantong boh iték kée tujoh boh treuk. Na neurasa kuweng bak klé pruet rak putôh hana sengaja ku gram ku keudroe. Pajan taweng klé pruet? Hai jak nyoe kuweng klé pruet nan thée. Hana, kadang keudeh pruet si Harun taweng lé gata. Patot si Harun hai tem pajoh khauri lakée awai peugah ka troe nyan ka beutôi keudeh pruet si Harun taweng gata. Hai bunoe droeneuh duek inan kon lam seupôt tuka teumpat duek, kuduek kée keunoe duek si Harun keunan. Oh, ma ka putôh keudeh pruet si Harun taweng lé gata. Meugeuklik teumeuh balek-balek man paki dong hai kon paki gata, paki kée nyang kudek teubiet kudée lé teungoh. Nyoe rukok-rukok kée meulahé teungoh beungoh kupi-kupi keunoe woe po rumoh lhée buleuen beuh. Nyan kalon, kana hana ikhlaih khauri mulod, geuneuk weng klé pruet lakoe, roh weng klé pruet jamé geuh. Nyang keudub, beu ikhlaih takhauri mulod mak. Nyan, beu hana ikhlaih. Sabab meunoe pakon takhauri mulod, jasa Nabi mak rayeuk that keunoe u Aceh geukirém Islam. Hana nanggroe kirém Islam keunoe. Nabi geukirém Islam keunoe nanggroe Aceh. Keuluwarga Nabi kirém 100 droe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe na geumé aneuk saboh, nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyan ulama pertama Habib dan Po Cut lahé di Aceh, keuluwarga Nabi di Aceh Timu Peureulak, hana bak nanggroe laén keunoe u Aceh, keuluwarga Nabi. Lahé Habib-Habib di Aceh. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah yang mendirikan Islam yang pertama di Aceh, abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an, binti Rasulullah. Sikureueng droe hai mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe. Maka wajar that-that tapeugét memperingati Maulid. Meunyoe na ureuëng peuhareuem memperingati Maulid di Aceh, nyan kon bijéh Aceh, walaupun lahé di Aceh jih. Nyan duek peunteng memperingati Maulid. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Aceh. Di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Hana geuteurimong pesantren di Aceh. Pesantren na pesantren kilat, na pesantren hafil Al-Quran, hareuem kitab. Maka di Aceh yang ada dayah Darul Kamal Al-Aziziyah, teudong phon di Aceh. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah ateueh nanggroe Aceh nyang cukôp keutat mak. Maka keutika jak trang ék lawan nyang lewat nyoe hanjeuet tadeungoe mak. Nyang miseue trok saboh rombongan keunoe bak droeneuh mak, dipeurara janggot, bak talak itam, bak talak itam, isôk liweue di ateueh teumèt, isôk bajèe teuplah sampéng, ilakèe idin tamong lam meunasah dijak meuratéb, bak dimeuratéb mak meukeulipok, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," hanjeuet jok teumpat. Walaupun roh pakon, etikeuet hana saban. Nyan di awaknyan Tuhan di langèt. Tuhan di langèt. Mak Nabi Muhammad ngon yah Nabi Muhammad asoe neuraka, hanjeuet jok teumpat. Berbeda etikeuet ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Beutôi keunan tingkat. Mak Nabi Muhammad mak kafé dianggap. Ayah Nabi Muhammad dianggap kafé. Abdul Muthalib watèe lahé Nabi geumueng Abdul Muthalib, cucoe Muhammad, geupeukeulileng Ka'bah peue teuma geukheun, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani." Nyan geukheun lé Abdul Muthalib geupeukeulileng Ka'bah Nabi lam lingkoe. Meunyoe Abdul Muthalib kafé mak jeuet geukheun nyan, jeuet geukheun nyan. Abu Lahab ngon Abu Jahai mak han geutem iman keupada Allah, seudangkan Abdullah Abi Thalib, Abdullah Abdul Muthalib, Aminah dan Abdullah meuiman keupada agama Ibrahim. Watée nyan beumuphom. Jak beuet, peugét majlis taklim lam meunasah aneuk-aneuk muda. Peugét beuet lam meunasah. Nyak muphom. Meuhana tapeugét beuet meuseumayang hana geuteurimong lé Allah. Nyoe meunyoe lôn peusapat ureueng inong-inong ngon ureueng agam sama sidroe keu lôn geuteurimong seumayang lé Allah. Bak sunat. Pakri teungku peugah meunan, neudeungoe keudroe neuntreuk. Nyang gohlom geuteurimong seumayang bak sami Allah. Nyang le ureueng keu sami Allah meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumayang walaupun umu 60 thon. Nyoe kon. Nyang keujeuet peunteng that-that peungajian majlis taklim nyan, aneuk muda-muda. Lôn tuan geumbira that-that taundang lôn keunoe meutuwah. Lôn amanah bak gata, keuneuk lheueh kadang kujak keunoe umu lôn 68. Peugöt na majlis taklim lam meunasah, peugöt. Peugöt majlis taklim lam meunasah. Beuet aneuk muda, aneuk gadih, beuet mandum. Seumbahyang le that golom geuteurimong lé Allah. Oh, mana teungku nyang beutôi kiban? Nyang beutôi meunoe. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alèh nyan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Pakri teungku, hana takri mak. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Watèe suboh ubah laju. Lheueh seumbahyang suboh singoh, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Watèe suboh singoh neuubah laju, beurati singoh lheueh seumbahyang suboh, barô geukira tamong droeneuh. Peutamong. Tamong Islam teungoh beungoh. Nyang keudua peunteng mak, nyang keudua peunteng dia. Nyang keujeuet peugah majlis taklim, tapeugah maulid-maulid lagèe nyoe memperingati maulid. Nyang tapeuhareuem memperingati maulid Aceh nyoe jeuet keu nanggroe bisu. Bisu. Seulaweuet hanjeuet, sapeue hanjeuet. I kamoe jameun dike maulid mantong bi rahmatika ya arhamar rahimin siteungoh jeuem. Lagèe ayah lôn meudike maulid. Taurat takue beudôh. Bi rahmatika ya arhamar rahimin siteungoh jeuem. Irama jih meunoe. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi, nyan ureueng jameun meudike. Bi rahmatika siteungoh jeuem. Meudike maulid jameun. Jinoe hanjeuet ilée. Nyang keujeuet jinoe mak reuloh that hana teupeugah lé. Jameun hai mak di Aceh ka na ureueng meucewek, kon barosa meucewek. Ilôn na kumeucewek ngon Kartini dua ku jameun. Hana sabab lagèe meucewek jinoe, kamoe meucewek jameun contoh bak Nabi Sulaiman meucok. Nabi Sulaiman meucewek, ureueng Aceh meucewek. Nabi Sulaiman geumeucewek ngon putroe Beulukeh. Bak siuroe Nabi Sulaiman geupeugah rapat ubena ticém geuhôi mandum. Nyang hana trok keunan keunong koh takue huköman. Rupanya teulat that-that trok Tok-tok Beuragoe. Tok-tok Beuragoe teulat trok sidroe ka geuseudia sikin koh takue Tok-tok Beuragoe. Ban trok Tok-tok Beuragoe, "Assalamualaikum Nabi Allah." "Waalaikumsalam." Teulat that goe-goe. "Lôn lakèe meu'ah Nabi Allah, lôn teulambat lalée nanggroe Saba." "Pakon?" "Lalée lôn meuputa-puta nanggroe Saba, Nabi Allah. Lôn kalon putroe geuduek bak traih rumoh cukôp lagak wajah geuh. Watée geukhém putroe nyan kilat-kilat gigoe geuh nyan rab putôh urat mata lôn, malam lôn meuputa-puta inan. Mampu puta-puta gata gara-gara putroe lagak jeuet tameukoe ngon putroe nyan kon, Nabi Allah. Nyang lôn pike meunoe kon teulat lôn, Nabi Allah, andai kata putroe nyan jeuet keu jodoh droe cukôp cocok peurumoh droe, Nabi Allah. Soe nan Balqis." Ah, ka ci pinah sikin teuka hana deh kukoh lé. Agen nyan keunoe koh takue tok barokah, ka kayée sikin hana deh kukoh lé. Nyang kalon batuk bah inong ka sikin-sikin taputéh. Bék lé goe, kadang lé siat. Lagak, lagak that-that. Lagak ni beulahi mata lôn, mata droeneuh hom. Hai meunyoe lagak mata kah, mata lôn lagak, cit keu Nabi Sulaiman. Mai kah ka tanggong jaweueb lagak nyan. Makiban kutanggong jaweueb Nabi Allah jih ureuëng lôn ticém. Keu nikah untuk kukirém, kuyue kirém surat bak kah saboh ka tem tanggong jaweueb. Oh, nyan siap Nabi Allah. Siap kiban. Hai ho ni jok kujok. Bak jih langsong ka tiek dalam mong si Beulukeh. Jeuet keuh. Oh jeuet Nabi Allah ka kusama-sama keuh kuat jingeuk lé goe keunoe that lagak that-that. Nyang keujeuet meulatang turi ulôn lagak, asai turi ulôn lagak. Nyang keujeuet aneuk muda nyang lagak-lagak, nyang teumeurumpok kaméng, teupeue lé kaméng kah lagak. Aneuk gadih meunan cit. Nyang bék tutoh iék keu kaméng. Eh, inong lagak nyang geutoh iék meuneh jalan. Kan? Ituri meulatang ureuëng lagak. Geupeugah surat Nabi Sulaiman. Aneuk muda tulông cok ayat nyoe ka teueng bak gurée, teupeue aneuk gadih-gadih hafai ayat nyoe beuh. Lôn peugah mantong atai luwa amplop untuk amai aneuk gadih-gadih, aneuk muda amai surat nyoe, na manfaat. Bak amplop surat geutuléh Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Nyan amplop surat Nabi Sulaiman nyang lam Quran neukalon makna hafai beuh, nyan jeuet keu peugét tuboh nyang paleng gét. Aneuk gadih meunyoe tapeugét nyan teupeubuet, insya Allah trok cita-cita. Aneuk muda trok cita-cita. Takalon lam amplop, lam amplop takalon bak gurée, lupa hai luwa amplop mantong. "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ini cok goe. Geujok teumpat ikab teumpat goe. Imé bak nanggroe Putroe Beulukeh, plup ditiek lam leumueng Putroe Beulukeh. Geucok surat nyan lé Putroe Beulukeh, ban geukalon bak amplop surat. Gohlom geubaca u dalam bak amplop mantong, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Geumeutar Putroe Beureukéh. "Ya Tuhan, ka hana lé lôn, ka maté lôn. Nyoe Sulaiman sidroe ureuëng kaya dan hebat that-that. Gobnyan agama Islam, lôn kon agama Islam. Nyoe ka abéh lôn geuprang." Ikirém utosan lé Putroe Beureukéh keudeh hana geuteurimong. Óh lheueh nyan Putroe Beureukéh di rapat geutanyoe tabeurangkat bak Nabi Sulaiman, tajak meunyeurah diri bak Nabi Sulaiman, lôn yo ku that-that nyan gohlom dibaca asoe amplop, padum dua amplop mak. Watée teungoh Putroe Beureukéh beurangkat bak nanggroe Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geupeugah rapat, rapat grab, rapat cit, rapat singkat. "Wahai para kaum muslimin dan muslimat, gata-gata nyoe rakyat lôn mandum trok bak jén. Soe asé grak meuninggoe Putroe Beureukéh sigohlom Putroe Beureukéh trok keunoe? Putroe Beureukéh lam peurjalanan meunuju keunoe, soe jeuet grak meuninggoe seucepat-cepatnya. Lôn Nabi Allah 3 uroe 3 malam han jeuet. Lôn simalam han jeuet. Lôn sijeuem siteungoh han jeuet. Lôn sijeuem han jeuet." "Ya Nabi Allah," geuseuôt aulia Allah, "lôn neupet neubleuet." Beutôi-beutôi neupet, geupet, geubleuet ka na meuninggoe Putroe Beureukéh di keu istana Nabi Sulaiman. Putroe Beureukéh lam peurjalanan teungoh geujak, meuninggoe ka awai trok keudeh. Nyan kuasa Allah keupada Nabi Allah Sulaiman. Nyang lôn keuneuk peugah, kamoe jameun meucewek nyan meucok cuntoh bak Nabi Sulaiman ngon surat. Di aneuk inong watée trok surat bak aneuk agam jameun, kon mudah-mudah bak ibalah. Péh pakat ngon-ngon, "Dek, kajak u rumoh saat teumalam, beupeue na kah, bék kapeugah sapa, kajak kah mantong, bék kamé-mé ngon keuh. Ilôn surat man kupeugah bak kah, han kapeugah bak gob lé, han, han kupeugah, hai cupo. Surat Bang Him kapeue malam geujok keu lôn, dek keu galak keu lôn. Keuneuk balah, kutijak balah lagak that tulisan Bang Him, bantuan macam-macam geuboh. Mai kah kiban ilôn galak kucit keu gobnyan, bék kapeugah bak gob, pih kah nyan." Péh pakat ngon-ngon. Di lôn peuet boh jok surat lam aneuk inong mak, saboh kutijak balah teuh na. Peuet boh. Lagak that-that tulisan aneuk gadih jameun. Ban lôn buka surat, subhanallah, indahnya tulisan dan kata-kata. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah, buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca." Sih, dipeugah lam aneuk inong brat mak tabaca surat. Cirok kamoe ateueh lheueh poh 1 malam teuk lilin. Óh lheueh baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk lam surat. "Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku?" Sih, dipeugah. Brat mak, 3 minggu han teungeut tabaca surat nyan. Lôn baca saboh nyan teuk meurumpok pantôn saboh teuk. "Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain." Sih, dipeugah, "Oma, 3 buleuen mak hana teungeut ku." Óh lheueh kubaca dak akhé surat meurumpok pantôn saboh teuk, entak malam nyoe mantong teuingat ku. "Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan, sebelum tahu ayah dan ibu." Sih, dipeugah, "Oma, hai mak, lupie dada ku." 4 thon lôn meucewek. Peuet boh jok surat lam aneuk inong, saboh kutijak balah, kareuna ilôn hana lagak tulisan, pantôn pih han jeuet. Lôn balah saboh pantôn bék hana mangat, kareuna le that ikirém pantôn, lagée jeuet droe lôn. "Rokok kretek merek Ji Samsu. Kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya." Dikirém gamba mak keu lôn saboh, entak malam nyoe mantong kukubah lam moto pat gamba nyan. Nyan ban kamoe meucewek jameun nyak 4 thon, 4 thon. 4 thon aneuk inong jameun meutunangan ngon sidroe ureueng agam, hantom pernah tadeungoe aneuk gadih nyan beurani jak bak rumoh cowok. Beumaté meuhai tidak. Hana tom pernah aneuk muda nyoe jak bak rumoh cewek, uroe-uroe raya jak cok, jak mé-mé, hana. Malée. Aneuk gadih nyang ka na tunangan han jeuet mé bak dakwah, hana jeuet jak bak dakwah, hana geumé limak. Aneuk muda gampông han jeuet meutamu bak rumoh nyan, kareuna si Fatimah ka na tunangan. Nyan duek pantang jameun. Meunyoe na geujak mak, geujak bak dakwah geumé dara barô, cewek geupeuduek bak teungoh gobnyan. I kamoe dong bak binéh pageue jingeuk, meunan na ijak cewek ngon mak, i Fatimah na ijak. Deuh boh langgoi na mak 3 buleuen kamoe itheun. Boh langgoi mantong meukalon 3 buleuen ditheun i kamoe. Lé peugét broh leumo watée seupôt, seugot ôk ngon minyeuk mis Paris lagée ôk 5 plang teupiep, sôk luwa sandal king, pasoe gamba titik sandora langkeh, buon bajée dikeue, jak-jak lam jurông kamoe yub-yub abah. Nah, yub-yub abah, jak ikeue rumoh cewek. Meukalon ikeue rumoh cewek, bak reunong adée jai, adée rok dalam ngon gutang BH. Rok dalam mantong meukalon kamoe 3 thon ditheun, 3 thon. Jinoe ulée-ulée kalang rok meusijeuem hai theun. Rok mantong kamoe kadang 3 thon ditheun, nyan meucewek kamoe jameun. Meucewek jinoe hai mak ngon HP, ngon HP. Ngon HP. Meunyoe neubeudôh droe neujak u peukan, neujak mita ôn gulée ma hana lé ka lagée, neumita eungkôt surée hana lé keunong éh. Leubeh mangat neumita porno lam HP-HP aneuk droe jinoe ma, daripada neumita eungkôt surée keudeh peukan. Gohlom dimeukawen ka itu'oh keuadaan lakoe ma, gohlom meukawen, demi Allah lôn kalon-kalon. Beurani sidroe aneuk gadis dikirim keumaluan seuluruh tuboh teulanjang bak cowok di sampéng lôn éh. Di sampéng lôn éh, dipeuleumah gamba teulanjang lam kama bak cowok. Di cowok beurani dipeuleumah gamba teulanjang bak cewek keudeh u Jakarta. Nyan bak nyan gohlom dimeukawen, maka gohlom kawen. Nyan dum mak, jinoe generasi-generasi jinoe nyang cukup parah, nyang hék that-that mak bak tabatalkan ataupun bak tapeuhareuem mak, brat that-that. Meunyoe tanyoe hana lewat lé pengajian-pengajian, tapeugét majelis-majelis taklim, nanggroe tanyoe mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mak. Neukalon mak keuramat ulama Aceh han saban lagée keuramat-keuramat ulama-ulama lewat nyoe mandum. Teungku Chik Tanoh Abee mak, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watée bom pesantren Tanoh Abee Belanda, Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleueng plup geusambot aneuk bom geutatang. Gohlom na ulama lam nanggroe laén geusambot aneuk bom mak, keucuali ulama Aceh. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi plup geusambot aneuk bom geutatang. Dikalon lé Belanda, yeh hai sambot. Oh ma, gohlom na ulama, gohlom na ureuëng lam donya nyoe mampu sambot aneuk bom. Siapa dia? Lam até Belanda. Nyan meunyoe dibalah aneuk bom nyan ateueh lôn, kabeh lôn lam até Belanda. Geukawöl Teungku Syekh, nyak na jak keunoe lé siat. Nyoe nyang gata kirém neuk keu lôn, ka lôn sambot neuk, cok neuk puwoe gampông tapuwoe tapeuleumah bak ma teuh. Ngon that malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abee bak museum Belanda mak. Geudeungoe lé Teungku Chik Abee geutah mantong geulumpang dua, Teungku Chik Tanoh Abee geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Chik Abee geutah mantong geulumpang dua, geujak mumat jaroe ngon Teungku Chik Tanoh Abee nyan. Bak mumat jaroe mak teubiet keucamatan saboh di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe Teungku Chik Tanoh Abee ngon Teungku Chik Abee geutah, hana keucamatan di Aceh Rayeuk nyang nama Seulimum, nyang na Tanoh Abee. Dumnan hebatnya ulama Aceh neuk bék ka anggap-anggap remeh. Maka lahé ulama-ulama jinoe trok keunoe jak peuseusat ulama Aceh, han jeuet teuteurimong mak. Malah saboh treuk baroesa menteri, na sidroe menteri ketua partai. Ijak peugah Aceh termiskin di dunia, tidak. Tidak. Han jeuet teurimong walaupun jih peujabat rayeuk. Aceh terkaya di dunia. Reuloh Ka'bah Baitullah 80 kilo meuh murni dari Raja Aceh peugét Ka'bah. Ateueh pucak Munas Jakarta 28 kilo geupeuduek lé PT Marjaya. Hana kaya, hana gasien Aceh. Aceh peugét tandé bloe tanoh di Meukah, Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya. Kaya Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya na ka minyak dua boh dada glé lahan wue leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Tinggai sibang gasa saboh watée gara-gara leumo, ubena leumo geupeubloe mandum Teungku Chik Gampông Blang Meureudu. Geucok péng geuboh lam baluem. Geutanyong lé Teungku Chik nyak nan, "Abu, ho neukeuneuk jak? Lôn hana lôn dong lé di Aceh nyoe. Gara-gara lôn hareuta geubri Allah lôn that-that leumo lôn. Lôn tinggai sibang gasa saboh watée, lôn beurangkat Meukah lôn ibadat. Neumé lôn Abu." Teungku Chik nyak nan, Teungku Syekh Muhammad Daud nan geuron meuh mak ngon gaki, geupeusat pat meuh, geupeubloe meuh, geubeurangkat Meukah dua droe ulama Aceh. Geumeulayeue lam laôt meubuleuen-buleuen, meubuleuen-buleuen u laôt, trok Meukah keudeh. Geukheun bak keutua Baitul Mal kota Makkah, "Tapeubloe bak tanoh nyan keu lôn. Dari pane droeneuh Abu?" "Lôn dari Aceh, lôn jak keunoe lôn jak ibadat keupada Allah. Lôn geubri hareuta lé Allah di Aceh, tuwoe lôn keupada Allah, lôn jak ibadat keunoe." Geubloe lam tanoh geumeukosi geudua, Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, Teungku Syekh Muhammad Daud ngon Teungku Chik nyak nan geumeukosi tanoh, leutak tanoh di Samiyah. Lôn tuan ka trok lôn tuan langkah mak bak tanoh nyan, ka trok lôn tuan langkah bak tanoh nyan. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor keudroe. Kana ka treb that tinggai di Meukah, tinggai geutanyoe mak di Aceh. Wahai keutua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak saweue teuco-teuco lôn siat keudeh u Aceh. Andai kata lôn hana geuidhin lé Allah lé balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata, tabangon tanoh lôn, hotel nyang na pat di éh aneuk tanyoe dijak u Meukah singoh. Geubeudôh Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya, geuwoe mak keunoe u Aceh. Ôn trok keunoe u Aceh hana geuidhin lé Allah lé balek keudeh, meuninggallah Teungku Chik Gampông Blang di Pidie Jaya mak. Lôn tuan dua goe lôn ziarah bak kubu beliau, dan simpang Adé ka na u barôh bak simpang peuet 500 meter ngon jalan itam blah uneuen, di sinan kuburan Teungku Chik Gampông Blang. Nyan keuh ureuëng hai nyak nyang bloe tanoh di Meukah. Nyang keudua, Habib Bugak mantong geulumpang dua, antara Safa dan Marwah milék Habib Bugak. Nyang taguna péng 5 juta, soe-soe nyang jak haji mak 5 juta sapo meureumpok-meureumpok péng jak that-that, alhamdulillah. Maka keutika dipeugah lé ureuëng peugah Aceh termiskin dunia, hanjeuet patéh dan hanjeuet patéh. Hanjeuet patéh. Kaya that Aceh, nyang bék ka peugasén-gasén Aceh. Meunyoe peumadam keubakaran rata jalan ka na, peumadam keulaparan meusaboh dan teudong. Maka ubena blang-blang luwah di Aceh, meunyoe ié ateueh toko lhée 17 boh tingkat, ié bak toko, tapi lam blang hana irigasi. Padahai lam blang irigasi meunyoe tapeugah jeuet, tapi ateueh toko di Bangceh 17 boh tingkat trok ié, ié pét, pakon lam blang han trok ié. Maka keutika ipeugah Aceh gasien, bék ka peugasien Aceh, Aceh hana gasien, kaya rata. Saboh nazam mantong ulama Aceh gohlom ék taboh makna. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Na teuingat keu nyan? Peue kheun lé Abu Beureueh? Bék lé ék neudeungoe mantong. Pakon mak lôn peugah haba sinoe? Isinoe wafatnya Teungku Chik Mu'ad. Abu Chik Wali, aneuk Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Samad Teungku Chik Mu'ad. Jadi Teungku Chik Mu'ad lahé saboh aneuk inong. Dari aneuk inong nyan lahé lah mak wali geutanyoe bak geutanyoe sinoe. Maka lôn peugah haba lôn ulang bah nyoe keu gata-gata nyoe mandum. Nazam ulama Aceh, nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa nyak Daud. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak tajak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon ka wéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud. Nyan nazam Abu Hasan Krueng Kalé nyan. Geukheun bak Abu Beureueh. Mak Daud, ka peurintah si Mansur likah. Ka jak mita méuh lam nanggroe Aceh 80 kilo. Ka bloe peusawat dua boh, jak bantu Jawa. Peusawat nyan geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, göt-göt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krong pih ata peuteubiet, méuh peurumoh pih ata peubloe, u cong bak pih ata paôt, leumo lam weue pih ata peuteubiet. Tabloe dua boh peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, peusawat nyan. Peusawat. Jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa. Nyan peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah ié bendera. Merdeka Pulo Jawa, bantu peusawat sinoe. Maka udeb Pulo Jawa. Aceh jeuet dimudeb hana tanpa Jakarta. Jakarta gohlom jeuet dimudeb tanpa Aceh. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah, jak tajak bloe bakong keu keurija. Geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh Abu Beureueh, geujak bak Soekarno. Nak, Soekarno, gata dikurong lé Beulanda lam peucara Pulo Bangka, kuyue peuteubiet bak Beulanda dipeuteubiet keuh. Kupeuteubiet kah 10 teumasok Jenderal Sudirman. Lôn peuteubiet kheun Abu Beureueh. Óh lheueh nyan kah kajak u Aceh, kajak ék presiden gohlom sah presiden, meunyoe kah gohlom kadeungoe ikrar kata-kata ulama Aceh. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan, pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krieb geuklik Soekarno geuwa Abuya Muda Wali, barô iwoe lantik presiden. Óh lheueh nyan ka watée jeuet keu presiden kah kajak lakée peusawat, kubi peusawat keu kah dua boh. Ilôn kujak keunoe, jak bloe bakong keu keurija, peue teuma kajok tugaih lôn nyak kupeubuet-buet. Ijok lah Medan keu Abu Beureueh Soekarno 3 thon. Maka Aceh tapanuli saboh gubunur Aceh, gubunur militer Abu Beureueh, tapanuli woe keunoe u Aceh. 3 thon dicok Medan pulang lé Soekarno, diyue cok lé PKI. Kareuna iyue poh Abu Beureueh meumaté, Abu Beureueh cukup berbahaya ureuëng. Soekarno geumeusumpah geutem poh Abu Beureueh. Tapi hanjeuet neupoh meunan, neupoh mental mantong, maka icok Medan pulang 3 thon. Beungéh Abu Beureueh geuék u glé keulayi, geujak muprang keulayi ngon Indonesia, geuboh nan Prang DI. Prang DI. Nyan prang keuneulheueh mak. Abu Beureueh nyak kana reuncana geuneuk cok Aceh pulang, tapi geutham Abu Hasan Krueng Kalé, Nyak Daud, watée breueh na lampang, kayée ka tho han tatem tagun bu. Jinoe kayée ka basah nyak Daud, breuh lom tatôb han céh lé tatagun. Beulanda watée woe keubah Aceh bak geutanyoe yue peuék bendera meuitam buleuen, keupeue ka peuék bendera mirah putéh leukah nyak Daud. Maka han masak lé neuk tatagun bu, nyang kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Hana masak lé. Icok meudan pulang, sehingga Abu Daud Beureueh geuék u glé ubé na ulama-ulama geuék u glé geuboh nan prang DI, awai TI dudoe DI, nyan prang dudoe geuboh nan DI keuneuk cok Aceh pulang lam Abu Beureueh. Nyang na tinggai gampông Ali Hasyimi sidroe treuk. Ali Hasyimi ban geudeungoe beurita Sukarno keuneuk jak keunoe 10 lakée damé, Ali Hasyimi geucok sikin saboh geuék u glé. Trok keudeh geumeunumpok ngon Abu Beureueh, "Abu neutreun. Sukarno keuneuk jak u Aceh, jak lakée damé, Abu bék lé muprang." "Hana kutreun, kuprang jih. Beungéh ku that-that icok meudan pulang. Jih kupoh," kheun Abu Beureueh. "Abu, sikin ka lôn mé. Meunyoe droe hana treun, nyoe sikin nyoe neukoh takue lôn," kheun Pak Ali Hasyimi. Geuduek Abu Beureueh. "Boh meunyoe kutreun peue neujok. Le that neujok rahmat keu Aceh Abu, boh ka jeuet kutreun." Maka geutreunlah Abu Daud Beureueh. Pat dipreh? Di Ulée Lé di gampông Lamteh, geuboh nan hai nyan Ikra Lamteh. Ikra Lamteh. Pat dipreh? I Lamteh, geuboh nan Ikra Lamteh. Mantong udeb Abu lam teuba ngon that malam nyoe geuteumeung kalon Sukarno geumeunumpok ngon Abu Beureueh bak ureueng Ikra Lamteh. Mantong udeb Abu teuba ureueng muna Aceh. Ban trok Abu Beureueh kon geubri saleuem mak ateueh Sukarno, geuniek nyan aneuëk keusayangan Abu Beureueh. Sukarno aneuëk keusayangan Abu Beureueh, hana geubri saleuem bak Sukarno geutunyok lam mata. Kah Sukarno lagée kupeuteungoh leumo lam mon. Kah ka peumalée ayah keuh. Kujok peusawat keu kah dua boh. Kupeuteubiet kah lam peunjara. Óh lheueh nyan kuikrar kah beujeuet keu presiden, ka tem peungeuet lôn kacok meudan pulang 3 thon ka peungeuet lôn bansa Aceh, maka kah kuprang keuh. Maka beungéh that-that lôn. Abu, lôn kujak keunoe, kon kujak meupaké, hareuem kupaké ngon droen Abu ureuëng syiek lôn. Lôn jak jok geulantoe, lôn cok meudan pulang beuleubeh-leubeh, leubeh hebat nibak meudan. Peue atra ka neujok tuléh Hasyimi, nyan geuboh nan Ikra Lamteh. 10 boh poin geujok lé Sukarno nyang teungoh taalami jinoe. Nyang peutama, Aceh na hak otonomi. Aceh na hak adat dan budaya trok bak aneuk sikula, na hak ipeugah keudroe. Óh lheueh nyan kanun aneuk yatim. Hak ulama di Aceh lagée kheun ulama Aceh han jeuet ikot campur peumeurintah, itu hak ulama. Kanun adat ulama teudong badan dayah. Óh lheueh nyan dijamin keuseuhatan pre meuubat. Maka BPJS jinoe nyan bék kapike tapeugah lé gubunur rasakan. Ata ijok lé Sukarno bak Ikra Lamteh jameun hana tamuprang han jeuet tacok. Deungon tamuprang teudong badan dayah, kantô ulama, deungon tamuprang teudong ata kanun yatim, nyan tajok Sukarno Lamteh, meuhana peujuangan GAM baroesa, nyan han lahé, le that-that mantong gohlom lahé. Galak beh tapeulé ka tapeukaru lom. Maka pre meuubat BPJS tajok Sukarno bak Ikra Lamteh, geubuleuen lé ureuëng muna ngon ulama baroesa, kamoe jok bak Irwandi Yusuf ngon Yahya Mu'ad. Yahya Mu'ad jok bak Bawandi. Han geuteurimong Bawandi BPJS pre meuubat bék, ku Yahya. Hai teupat, hai Wandi, nyan adalah pergub. Oh, meunyoe pergub jeuet. Maka geuteurimong lé Bang Wandi, Yang Mulia Bawandi Yusuf, geuteurimonglah ateueh nama pergub. Maka BPJS nyan kon ata geupeugah lé gubunur nyoe, ai tajok lé Sukarno bak Ikra Lamteh jameun, beumuphom, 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 beumuphom. Maka peunteng that-that daripada tameungon ngon ureuëng bangai, gét tameupaké ngon ureuëng carông. Tameungon ngon ureuëng bangai sampoe kiamat donya bangai, meupaké ngon ureuëng carông sigoe-goe, meudawa. Kupi watée iboh lam glah na saka na ié, kaco, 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 kaco nyang beudôh pameh. Nyang hana peureulée kaco jieb ié tok. Beutrok tingkat nyan aneuk muda tangse bék bangai. Inoe nanggroe peujuangan. Nyan lahé. Jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh. Linto geuwéh malam baroesa. Linto geuwéh malam baroesa, Medan dicok pulang, ya. Makna jih linto geuwéh malam baroesa, Medan dicok pulang, geuboh nan linto geuwéh malam baroesa. Pakon ka wéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud, cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh nyak. Nyan bintang buleuen kon ata ureuëng GAM, kon ata ureuëng PA, ata seuluruh bansa Aceh, PDI, PAN, Golkar. Hao beuna peunteng madu nyan bintang buleuen ata kah. kon ata agam. Beumuphom trok bak tingkat nyan. Linto wéh malam baroesa. Pakon ka wéh kah linto, dara barô ka meutuka ija. Makna dara barô meutuka ija, ija ureuëng Aceh cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen nyak ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud hana payah geumadée bak gob. Jinoe tanyoe geumadée bak gob, gob rakan geumadée bak tanyoe, ék tabloe tanoh Meukah, ék tapeugah Ka'bah, maka Aceh hanjeuet tateurimong Aceh teumiskin di dunia, mensoh keudeh nyan. Hanjeuet tapatéh dosa deungon Allah Subhanahu wa Taala. Sultan Iskandar Muda mak di Meureudu ayah geuh. Raja Meukuta Alam Pidie Jaya Meureudu, geuboh nan Meurahdu Gajah Éh. Iskandar Muda mak geuh nyan aneuëk Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk, Sri Ratu Wangsa. Umu Iskandar Muda 9 thon geuneuk duek raja han geutem, pakon gohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda geujak beuet keunoe Rubée Pidie bak Teungku Syik Rubée Dayeng Mansur. Watée ka jeuet keu ulama Iskandar Muda barô geuidin lé Teungku Syik Rubée eunteuk jeuet keu tuanku. Lheueh lahé tuanku, lahé teuku, barô lahé teungku. Lhée boh po nanggroe Aceh. Iskandar Muda geubeuet di Rubée, bak Teungku Syik di Rubée, Teungku Dayeng Mansur, Abu Dayeng Mansur. Geuwoe keudeh u Aceh geudong sultan. Watée Iskandar Muda geuwoe Aceh Rayeuk, Teungku Syik di Rubée hana seunang até geujak seutôt keudeh u Aceh Rayeuk. Tuan putroe bak mak Iskandar Muda, trok langkah lôn keunoe, lôn jak lakée bak droe Iskandar Muda, lôn keuneuk peunikah ngon aneuëk lôn Putroe Sani neubri. Gét Abu, geupeunikah Iskandar Muda ngon aneuëk Teungku Syik Rubée beunama Putroe Sani, lahé aneuëk nyak lhée boh, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Aneuëk nyang peutama Teungku Syik Rubée, teucoe Teungku Syik Rubée, Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dhillalahi fil Alam, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Nyang keudua lahé saboh treuk aneuëk inong, nyang keulhée Abdul Jalil Syah Mirah Pupok, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Mirah Pupok payah rajam keunong fiteunah nyang ba geumeuzina ngon putri istana. Maka Iskandar Muda hana geukalon aneuëk geuh geumeuzina, tapi geupeudong huköm zina, teutab geurajam walaupun hana geumeuzina. Kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupok, mantong meutuléh lam buku Aceh, payah neukalon keumbali mak hanjeuet tapeugadôh. Maté aneuëk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Wahai aneuëk lôn, aneuëk gadis Aceh, aneuëk muda Aceh, Abdul Jalil Syah Mirah Pupok aneuëk lôn, maté aneuëk lôn mantong meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Nyan beukateupeue meutuwah kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupok. Watée geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani keunoe bak Teungku Syik di Rubée mak, geuboh nan saboh lorong di Teungku Syik di Rubée, Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Kareuna hantom po tapeugét memperingati ulang tahun Teungku Syik di Rubée, Lorong Syarif nyan ka dibalek na iboh nan Lorong Ceurapée jinoe. Bak duduek panté jaga, Syarifi, peue Syarifi kon Ceurapée, teutab Lorong Ceurapée. Padahai geuboh nan lé Teungku Syik di Rubée Lorong Syarif, lorong mulia. Dibalek nan jinoe iboh nan Lorong Ceurapée, nyan di Rubée Pidie mak. Nyan dum geutanyoe nyoe cukôp reuloh nanggroe tanyoe, bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang buta keupada seujarah. Nyoe sipeue treuk tinggai mak, teungoh tameuaroe-aroe dipeuhareuem memperingati Maulid di binéh-binéh droeneuh nyoe. Na ureuëng hareuem memperingati Maulid, balak baca kitab Jannah jilid 3. من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وسلم إخوانا وهيأ طعاما وأغلى مكانا وعمل إحسانا وصار سببا لقراءة مولد النبي بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين ويقول في جنة النعيم. Lam kitab Jannah teuntang hai Maulid. من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وسلم, soe saja jak keumeuntar, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di kampung kami, kami adakan dakwah memperingati Maulid. وهيأ طعاما, menyediakan makanan, peugét khauri Maulid bunoe uroe taundang jamé. وأغلى مكانا, menyediakan teumpat, tapeugét podium lagée nyoe lagak indah, tapasang layar tancap, tapasang sound. وعمل إحسانا, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan di Banda Aceh, neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. ubena geubri pahala lé Allah. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannati na'im. Óh geubangkét lé Allah uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Nyan dum le pahala memperingati Maulid mak. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem mak, neuteunyok jaroe sigoe. Nyan dum le pahala mak tapeugah memperingati Maulid. Maka lôn mohon kepada aneuk-aneuk lôn di gampông Keubon Nilam nyoe, neupeugét mak Maulid. Ulôn tuan bangga that-that, geumbira that-that, 85 boh KK dubnoe ék neuundang sidroe peunyanyi nyang teukeunal di Aceh, sajan Haji Uma dan almarhum Manu Gapi, mak hana lé geupeugét filem beliau. Karena Manu Gapi ka meuninggai, dan Maneh ka meuninggai, Haji Uma geukubah umpang breueh, geucok umpang péng Jakarta. Maka boleh ka geuteujoh rot dakwah-dakwah inoe, rot meulagu-lagu. Nyang hadir keunoe ka mudah-mudah mak bak taundang sidroe peumain filem Aceh, bintang teukeunal di Aceh, até taundang meuleuet 85 boh KK, até neuundang lôn tuan keudeh Banda Aceh. Lôn tuan berterima kasih that-that kepada aneuk muda dan aneuk mudi, kepada Pak Geuchik dan Teungku Imum, lôn tuan bangga dan bahagia hase hadir lôn tuan keunoe mi dan ayah. Maka teuke doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat. Upaya bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bék kong lagée di Arab. Neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim, bi Abu Lahab. Huköm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim, huköm beutepat. Keu anggota DPR lam negeri neubri Rabbi beugeungieng rakyat. Beugon akidah Bapak Gubernur bék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapoe pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati, ya Allah, neubri beujeuet keu ubat. Keu Presiden lam RI neubri Rabbi bék roh nyang jeungkat. Keu Meuntroe Malik, Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh beuseuhat. Bék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beutepat. Geutanyoe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bék lé digugat. Keu Gubernur Aceh beuseurta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet geuhareukat. Bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bék geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beudeutem pakai jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakée doa bak Allah, bacut lôn tuan ka agak hék, bacut leulah that-that. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مقبولا، ولا تجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مردودا. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم أهلك الظالمين أتشه ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين أتشه. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. اللهم أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفاه منا فتوفه على الإيمان. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan bandum, Pak Geuchik, Abu nyang tuan muliakan, Abu dari Ulèe Gunong. Yang tuan muliakan, tokoh-tokoh masyarakat, aneuk muda dan panitia. Sangat kekurangan mak lôn tuan peugah haba, meunyoe